Sifeuet ureueng Aceh meunan ku. Teupajoh khauri beuramé-ramé. Lagèe lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan ku taundang na ureueng buta sidroe lam kawan nyang geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan ku meunyoe ta-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kan hana paih ku. Tanyoe bak jeuem sabe dawa ku. Hana beuteh ci neueu jeuem droeneuh ngon jeuem lôn nyoe teutap han paih. Droeneuh poh padum kami nyoe? Nyan, nyoe nam poh 11 noh, nyoe jeuem poh 12 ku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah teuk daripada ta-eu jeuem geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Kakai musuh nyan, Pak. Watèe keuneuk buka puasa, na ureueng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watèe lé lampu peugeukeue lé ureueng. Apa ku geurab culok lam mata. Keunan teubiet su ureueng nyan. Karab culok bubu lam idong teuh. Tuh sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa kai peuleueh lampu. Mandum mupèp-pèp nyan. Nyang na mata mupèp-pèp, Pak. Ureueng buta na mupèp-pèp. Meugabuek dan. Nyang meusti tanyong bak ureueng buta, meunurot droeneuh kiban nyoe ka ipeumaté lampu. Geutoe lé ureueng buta kayu koh tiang-tiang di mandum. Ya kan, gobnyan kan ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang geujeuem pèp-pèp. Kenapa Aceh sering gempa? Ci neujaweueb sigoe, pakon Aceh sering gempa? Karena Aceh dulu beda dengan Aceh sekarang. Dan masyarakat Aceh dulu sangat jauh beda dengan Aceh sekarang. Masyarakat Aceh sekarang. Masyarakat Aceh jameun teungku teungoh malam, leuhô, mugreb sering goyang kepala. Goyang kepala, goyang atas. Geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Karena orang Aceh dulu goyang atas, maka yang bergoyang itu atas. Apa yang bergoyang? Aras. Aras di langit bergoyang. Kenapa orang Aceh goyang atas? Orang Aceh sekarang atas nggak goyang, tapi goyang bawah. Le goyang pinggul ureueng Aceh nyoe goyang dulu. Maka Allah, karena dia goyang bawah, Allah goyang dari bawah. Maka hadirin yang berbahagia, sakét jalan untuk geupeuampôn desya lé Allah. Ngon wab sakét teuingat keu ureueng syik teuh. Ureueng bak sakét, "Allah, ya Allah, Allah, Allah. Aduh mak eh, aduh mak eh," ka teuingat keu mak. Watèe sakét teuingat keu mak, watèe seunang na teuingat keu mak. Na ureueng nyang meuteumeung péng 100 juta geukheun meunoe, "Aduh mak eh, péng 100 juta, mak eh, 100 juta." Na? Hana. Pajan barô kheun mak eh meunyoe gadôh. "Mak eh, gadôh péng 100 juta." Maka geutanyoe uroe nyoe nyang tameuubat nyan teungku sakét-sakét nyang bisa mengampunkan desya. Sakét jeuet keu amphon desya tameuubat. Sakét tuboh teuh. Kan ureueng Islam teungku sigoe sakét, sigoe amphon desya Tuhan. Pakon teuingat keu Allah. Nyang demam teungku, nyang nyan nilai zikir bak Allah. Geutanyoe ureueng Islam, tapi dengan catatan sabar. Maka nabi-nabi geupeusakét lé Tuhan. Nabi Ayub dum na treb sakét. Trok bak nabi geutanyoe nyang terakhir, Nabi Muhammad, keuneuk abéh umu sakét. Abu-abu dum neukalon ureuëng-ureuëng malém geupeusakét lé Tuhan. Sakét jalan geupeuamphon desya. Maka na sakét nyang paleng sakét. Geupeuduek teuk bak ureuëng inong. Pakon geupeuduek bak ureuëng inong? Karena ureuëng inong cukup le berdosa. Dosa ureuëng inong meuupat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Maka ci neueu adak ikheun lagu-lagu brok, teungku, adak ikheun bahasa brok kan keu ureuëng inong. Ureuëng inong na bahasa nyang cukup brok lam donya, lonte. Ureuëng inong lonte bak ikheun nyan sakét that-that, ngok. Tapi na pernah ikheun ureuëng agam lonte? Hana. Maka dosa meusapat bak ureuëng inong. Buka aurat ureuëng inong. Ureuëng inong trok bak asu geujeuet keu aurat. Teungoh geuseumayang raya asu, geudeungoe ureuëng agam laén trok, payah peubeuet su. Ya. Bék lé nan deungoe. Gohlom tinggai seumayang geutanyoe, gohlom tinggai puasa, dosa ngon lakoe, dosa ngon ureuëng chik. Nyoe teumeung inoe tapeugah mandum teuk. Maka karena ureuëng inong le that dosa, geupeuduek teuk sakét lé Allah nyang leubeh sakét. Na bak ureuëng inong, hana bak ureuëng agam. Sakit apa itu? Sakit melahirkan. Ureuëng agam na tom nyang melahirkan? Neujak u rumoh sakét tanyong, teuka padum droe ureuëng agam nyang na melahirkan. Hana. Nyang keujeuet na pernah kejadian sigoe meunoe. Ureuëng salah bahasa. Daerah lôn di daerah Langsa, daerah Kuala Simpang. Ureuëng Aceh geumeukawen keudeh ngon ureuëng Kuala Simpang. Peurumoh geuh ureuëng Aceh, lakoe geuh ureuëng Kuala Simpang. Panyang bak siuroe trok jamé u rumoh, inong-inong Pak Geuchik, lakée meu'ah keu Pak Geuchik nyoe. Inong Pak Geuchik, bahasa Indonesia na that gét jih geuh. Jak teujamé u rumoh Pak Geuchik teungoh geumanoe. Watée trok jamé kheun, "Assalamualaikum." Geuseuôt lé inong Pak Geuchik, "Alaikumsalam." Buka pintu. Bang buka pintu, "Silakan ya." "Ya, Bu. Ada Bapak di rumah, Bu?" "Oh, ada. Silakan duduk, mau minum apa?" "Ah, jangan sibuk-sibuk, Bu, apa aja boleh." "Ada apa ya? Perlu sama Bapak, Bu. Mau ini ada masalah sikit." "Oh iya ya, tunggu dulu ya." Geubeudôh jak bak mon. Jak peugah bak lakoe geuh. "Hai ho neuh. Ina jamé awak Indonesia Raya." Kheun lé Pak Geuchik tapeugah lé teungoh kumeusalin siat. Geubeudôh jamé, ibu Geuchik jak peugah bak jamé, "Tunggu ya, Nak, suami saya sedang bersalin." Ibeudôh jamé lakée idin jak woe ku. "Tunggu, Nak, nggak lama bersalinnya." Tinggai jamé, sumu jeuet ku nyang keunyoe baru kudeungoe ureuëng agam melahirkan. Nang bersalin ka melahirkan. Nyang keujeuet hana melahirkan bak ureuëng agam. Geupeuduek teuk sakét nyan bak ureuëng inong. Sakét melahirkan luar biasa. Tapi geupeugét lom lé Allah, karena ureuëng inong nyoe geupeuduek sakét teuga that-that sakét, sakét that nyan. Malah na nyang payah plah pruet, operasi dan sebagainya, na nyang lhée uroe hana lahé-lahé na. Pula-pula pingkui, masya Allah. Maka karena ureuëng inong lagée nyan sakét, geupeugét akai ureuëng inong paneuk. Ureuëng inong paneuk akai, Pak, kon panyang. Kon makon hana akai, bék salah. Meunyoe hana akai, pungo, ureuëng inong paneuk akai. Nyang keujeuet ureuëng inong bék duek keu peumimpin, paneuk akai. Maka geupeugah lam Quran, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Ureuëng agam geuyue pimpin ureuëng inong. Ureuëng inong ku paneuk akai, han carông. Carông ureuëng inong dub bangai kamoe agam. Nyan ku. Walaupun peugah uroe nyoe hebat that ureuëng inong, kon ku. Bangai ureuëng inong. Artinya meunoe paneuk akai, wahai Tuhan. Toh tanda paneuk akai? Meunyoe ureuëng inong panyang akai, han geutem peulahé namieng ku. Melahirkan ku cukup sakét. Pulo watée sakét that-that ku, meunyoe ureuëng inong panyang akai, teungku, geukheun nyoe han kulé, han beurangkat can, han lé, han lé, han lé. Geupeugah bak gob bék ka tem melahirkan, cukup sakét, cukup sakét. Pulo watée melahirkan, meulinggai. Na nyang meulinggai, nyan cit geuhôi ureuëng inong laén, keunoe jak, keunoe jak. Ka eu, ha, ka eu, ka eu. Wak melahirkan, maté. Na hawa keu maté, mubuet. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, teuingat geuh watèe sakét sagai. Watèe sakét teuingat, watèe sakét, aduh, aduh mak, aduh, aduh mak. Nyan meunyoe na ureueng tanyong, si na ureueng jak tanyong, keuban teungoh lom. Nyang geutôt han lé, han lé, han lé, barangkajan han lé, han lé. Plak lheueh lahé tanyong keuban lom, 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 salom. Ha. Hai pat tanda lom, nyang keu lagèe abah bunoe, aneuk miet ka nam gah, ban nam inong. Geupeugah, "Ilôn tuan aneuk miet ban nam inong, neuku geutat na, teugeutat hawa, kuba agam lom tiga teuk." Weh, hawa bilom tu. Dak meudeh geukheun nyoe han lé, barangkajan goh han lé, han lé. Tapi ternyata lheueh nyan ka lom, lom, lom. Maka diri yang berbahagia geupeugah teuk bak melahirkan geubi pahala Tuhan jikôt rayeuk. Nyang keujah diri yang berbahagia bukai lé lôn teuneuk peugah bunoe. Untuk taingat keu Allah, supaya ngat mengingat Allah, nyoe nyang menyangkut ngon manusia. Menyangkut ngon manusia, sidroe ureueng inong beuna aneuk. Rupanya tanyoe beuna peurumoh, peurumoh teuh beuna aneuk. Tena aneuk agam saboh, peureulèe beuna aneuk inong lom. Tekana aneuk inong, dudoe rayeuk aneuk inong nyan, neueu tayong meuhajat keu gob. Peureulèe beuna linto aneuk teuh. Watèe kana linto aneuk teuh ka lheueh tapeukawen aneuk, ka peureulèe beuna cucoe. Aneuk han sép-sép nyoe. Meunyoe hana cucoe, cit beungèh teuh keu meulintèe. Roh tajak tapeugah bak gob, "Uta bangai meulintèe kèe. Uta trép ka meukawen, mana mi hana." Sang-sang ipeugah keudroe aneuk. Nyan galak. Ternyata meuhajat, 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 meuhajat keu manusia, meunyoe meunan teungku tapuwoe teuh bak sot bunoe, maka ibadat geutanyoe menyangkut dengan manusia. Sidroe aneuk, jih ka lhèe macam sagai menyangkut manusia ngon manusia cit nyoe. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ngat geutong puasa nyoe. Ngat geutong puasa ukeue. Aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Meunyoe menyangkut ngon ureueng syik nyoe hék teungku. Nyang keudua, manusia menyangkut ngon manusia, tetangga ngon tetangga. Artinya, geutanyoe menyangkut ngon gob laén. Nyang keulhèe, nyoe ibadat geutanyoe, ureueng inong menyangkut ngon lakoe. Nyoe lhèe boh nyoe mantong tapeugah malam nyoe, meunyoe tateumeung tapeugah bah habéh, meunyoe hana ka keu takoe ju. Nyang pertama, aneuk menyangkut ngon ureueng syik. Nyoe ibadat geutanyoe tapuasa nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh nyang jareueng. Ada uroe raya geutanyoe aneuk, di aneuk geutanyoe paleng-paleng neu-eu watèe trok jamé beudôh aneuk miet nyang teugom ureueng syik. Khum teugom ureueng syik. Watèe teugom mantong pike seunang até-até, teupike jak lakèe meu'ah, padahai ka lheueh teugom sa aneuk puleuh-puleuh jaroe, "Pak, péng, Pak." Bak péng ujong toke. Geutho lé ayah, "Hana péng." "Pak, 300 dong, Pak." "Hana péng." "Nyoe hana péng, Pak." "Hana puleuh-puleuh nyoe, Pak." "Pak, péng." Lam kawan ramé ku. Di jamé laén ka geupike gèt that aneuk nyan hana puleuh-puleuh dot yah, padahai tinggai lakèe péng. Mana raya tu? Geukheun lé yah, ka jak likot deh. Ka jak bak mak keuh. Maksud jih geuyue jak bak mak likot, ibeudôh jih jak lakèe bak mak. "Mak, amanah bapak lakèe, yue cok péng 300." Geupike lé mak nyoe. Jak cok ju 300. Yue ju, ha. Icok honda igah ju. Beurangkat. Baru teunang yah geupike ka ibeurangkat. Hana geuteupeue kali cok péng bak mak. Abéh woe jamé geubeudôh yah, geubeudôh yah geujak tanyong bak mak, na lakèe péng siagam. Na. Na tajok. Na. Padum. Lagèe droeneuh yue jok. Padum. 300. Mandum neujok. Alah, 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 alah. Alah, keupeue tajok mandum ikèe péng tok 300? Nyoe ka payah piam neujaroe meurukok hana deungon piam. Alah, mé peugah droeneuh yue jok, hana kuyue jok, lôn kuyue jak bak kah. Keupeue jok péng? Ka karu mak yah-yah ngon mai. Beudôh ibeurangkat jih, di yah ka geupéh-péh ulèe, alah, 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 geukheun lé yah ilang ma keu ka peungeut kèe beungoh uroe raya ho keu geulanteue ka ambôi. Ternyata beungoh uroe raya geu-SMS lé yah bak geulanteue. Di geulanteue hai teumang jak i-SMS bak tronton. Krum ipok lé tronton bak ampai bak lewat dayah Blang Bladeh. Meusak yub moto. Pakon? Doa ureuëng chik. Doa ureuëng chik luar biasa, Teungku. Di masa Nabi Musa, Nabi Musa jeuet peugah haba ngon Allah langsong. Teuma meunoe han deuh kalon Allah. Keu dali lam Sifeuet 20. Dali kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Rupanya bak saboh uroe neukheun lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, soe ngon lôn singoh lam syeuruga, ya Allah? Nyang duek di sampéng lôn singoh lam syeuruga soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Musa, ngon gata adalah aneuëk miet muda tukang meukat sie lam pajak sie." Nyang keu cukôp teukeujot Nabi Musa, bak peukara ngon geuh ureuëng meukat sie lam pajak sie. "Mantong udeb, ya Allah?" "Mantong." "Pat, ya Allah?" "Dak basa tanyoe inan lam pajak sie di Bireuen." Teuingat Nabi Musa, "Aneuëk muda meukat sie jeuet keu ngon lôn lam syeuruga. Peue nyang ka hebat that aneuëk muda nyan? Apa amalan aneuëk muda nyan? Adak meu-aulia-aulia, nabi-nabi laén sangat nyan wajar. Tapi nyoe bak aneuëk muda meukat sie." Geubeudôh Nabi Musa, Teungku, meugeujak teuk. Geubeudôh geujak lam pajak sie. Geurawon-rawon Nabi Musa, geukalon lé Nabi Musa, teunyata, Teungku, lam pajak sie ureuëng tuha mandum-mandum. Neukalon teuk bak sagoe that idéh na aneuëk miet muda sidroe, Teungku, ka meulabô ngon darah sie. Teuingat Nabi Musa, nyang keu nyan sang. Geubeudôh Nabi Musa meugeuduek geukalon that aneuëk muda nyan, geupeurati lé Nabi Musa, cukôp treb geupeurati. Watée neupeurati lé Nabi Musa, Teungku, watée aneuëk muda nyan, aneuëk muda nyan meukat sie lagée biasa. Teuingat Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Hana nyang aneh bak jih. Pok jeuet jih ngon lôn lam syeuruga. Rupanya, Teungku, watée ka abéh meukat sie, na sie saboh cak, icok sie saboh cak, Teungku, isi, pluek itiek lam raga. Ibeudôh iwoe, geubeudôh Nabi Musa geuseutôt. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt lé Nabi Musa sampai trok rumoh. Rumoh jih jiôh, Teungku, dak basa tanyoe keudéh u Blang Reuem. Bak binéh blang keudéh. Beudôh seutôt-seutôt Nabi Musa, geukalon teuk na jambo khôb saboh. Rumoh hana rayeuk, Teungku, nyang ubé tenda nyoe lah. Watée tamong aneuëk muda nyan, Nabi Musa, Teungku, geujak aju geulum teuk. Rumoh jih rumoh bintéh bleue, Teungku. Meugeulum teuk lé Nabi Musa rot luwa, geulum lé Nabi Musa. Hai. Na neutukon pakon geulum rot luwa? Ci-ci jaweueb sigoe. Soe nyang jeuet jaweueb na hadiah. Tapi pajak ditanggong peumeunang. Hadiah 10 ribée, pajak 2 juta siteungoh. Ci jaweueb sigoe pakon Nabi Musa geulum rot luwa. Nyang keu tanda hana serius deungon dakwah. Geulum rot luwa karena Nabi Musa i luwa. Adak Nabi Musa i dalam, keu rot dalam geulum. Watée geulum lé Nabi Musa rot luwa, Teungku, aneuëk muda nyan teungoh imagun, teungoh irah droe ngon gleh, icok sie, Teungku, jirah ngon gleh, iték-ték sie, cincang-cincang sie aloh-aloh, itagun, geukalon lé Nabi Musa, tidak ada yang spesial. Rupanya watée ka masak sie, Teungku, icok iboh lam mangkong, ipeuduek inan, ipeuleupie sie nyan. Teungoh ipot-pot sie, Teungku, ibeudôh aneuëk muda nyan ibuka pintoe kama. Watée ibuka pintoe kama, Teungku, sab geukalon di dalam kama na keuleumbu. Geusilak keuleumbu lé Nabi Musa, lé aneuëk muda nyan, sab ibuka keuleumbu. Teukeujot Nabi Musa, Teungku, watée geulum. Pakon? Geupike dalam moto meu, rupanya kon mak. That tuha ka, Teungku. Ka lagée hi moto meu tulak ka. Sidroe inong cukôp tuha, Teungku. Ibeudôh imat lé aneuëk muda nyan, ibeuet aneuëk muda ureuëng inong tuha nyan ipeuduek i luwa. Ipeusadeue bak bintéh, iboh bantai. Icok makanan, Teungku, isuleueng keu mak. Geupike lé Nabi Musa, "Oh, nyan rupanya maka jih jeuet keu ngon lôn lam syeuruga." Teunyata kon. Na nyang leubeh hebat, Teungku, nan teupeue, meunan lheueh pajoh makanan dumpeue ka siap, lheueh isuleueng makanan, icok ija isampôh babah mak. Ibi ie keu mak. Rupanya mak jih Teungku nyang luar biasa, watée lheueh geupajoh makanan, geubeuet jaroe ban 12, geumeudoa bak Tuhan, "Allahumma ij'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku ini temannya Nabi Musa nanti di sorga. Watée geukheun meunan lé mak Teungku, geuaminkan lé malaikat nyang ada ban tujoh lapéh langét. Maka nyoe keuh nyang luar biasa Teungku, kon amalan geutanyoe hebat, doa ureuëng syiek nyang luar biasa. Maka meuasék-asék Nabi Musa, meuanggôk-anggôk Nabi Musa, wajar, wajar, wajar. Ternyata doa mak igét. Nyang keujeuet tanyoe payah meudoa keu aneuëk beugét. Tanyoe ureuëng syiek Teungku keuramat keu aneuëk teuh. Beutateupeue droe teuh keuramat, keu soe? Keu aneuëk teuh. Aneuëk soe? Aneuëk droe teuh, aneuëk gob han. Maka bék kheun keu aneuëk nyang kon-kon. Itanyoe kadang keu aneuëk paléh takheun, geuthat paléh kah. Paih watée takheun nyan, paih watée mustajabah doa paki. Meupaléh teuh aneuëk teuh. Nyang keujeuet keu aneuëk jih beuleu gét takheun nyoe meutuwah, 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 geuthat meutuwah kah, brat that meutuwah kah, sapeue nyang ka tem lé kah, geuthat na teuh. Meutuwah takheun. Leubeh-leubeh watée trok gob tapeugah-peugah bak aneuëk ku, nyang keujeuet ureuëng awai keunan ku. Peugah bak gob, nyoe aneuëk lôn ku. Nyoe ku alhamdulillah nyoe kali nyoe Teungku nyan di dayah ku juara leumboi sa ku. Hafai Mahli Teungku, nyan Mahli Teungku sirai plueng ji hafai ku. Pokok jih tapeugah jumlah sirai plueng ji hafai. Hai Mahli kon jeuet sirai plueng Mahli, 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 puan je. Meutuwah takheun keu aneuëk. Tanyoe masya Allah, subhanallah. Na ureuëng nyang sampai bui geukheun keu aneuëk. Nyoe na ngku. Bui keu aneuëk. Teuka lewat beungéh that, alah hai bui paléh keuh. Bui takheun. Na aneuëk nyang ka paléh nyoe karena takheun keu sabe, watée takheun bui paléh. Ya trét, ya teuma. Watée nyang lé mak, keupeue ka keunoe? Meunyoe lôn aneuëk bui, droeneuh ma bui. Mudah talét jih. Ibeudôh mi, hati-hati bak mamplam, idong teuh bak mamplam, ya ayôn-ayôn mamplam, mamplam biraya mabui, mabui. Di ma iyup inoe, "Katreun, katreun keunoe ngak maté, kupoh ngak maté, kupék-pék kau. Katreun, mana ya treun maté?" Engkah na bangai ya treun. Sira idong ju mabui, mabui, imai rayu aneuëk bui paléh keu geudeh. Geuwoe lakau. Geukheun lakoe, "Hai peukaru that." "Ah, peukaru that, peukaru that, droeneuh mangat, eh?" "Neueu lé peue ata ikheun keu lôn." "Mampu ikheun." "Ikheun mabui keu lôn." "Droeneuh mangat, neuh. Mabui keu lôn aneuk teuh." Kadang peue takheun keu jih, "Kok kukheun keu jih aneuk bui?" Soe lakoe buka beutôi, bupu ka buet that lôn yah bui. Geudeungoe lé ureuëng sampéng rumoh, tinggai geuh hana ureuëng rumoh nyan bui mandum. Bateue keu bak ubi meusibak seulamat. Beuseuring takheun keu aneuk meutuwah gét. Doa ureuëng chik luar biasa. Man aneuk ngak meutuwah ku, ya, nyoe rahasia lôn meupeugah. Ah, nyoe rahasia, bèk neupeugah-peugah sapat beuh. Ngak lahé aneuk nyang saleh. Na galak neuh keu aneuk saleh. Supaya lahé aneuk saleh, teungku droe teuh beusaleh. Rupanya untuk taciptakan aneuk saleh, droe teuh beusaleh ngku. Meunyoe geutanyoe saleh teungku, tamita peurumoh nyang salehah, pasti lahé aneuk salehin. Meunyoe yah jih na seumayang, geumita peurumoh nyang na seumayang, aneuk hana payah yue seumayang, seumayang keudroe. Aneuk beutôi? Na tom neueu meunoe contoh. Watèe mugrib teungku ni azan di meuseujid atau di meulasah ni. Hayya 'alal falah. Na rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuk?" "Empat kong." "Pat?" "Bak mon. Teungoh kuteungoh seumayang." Bagah weueh tajamaah. Gèt neupreh siat. Beudôh lakoe geuleueng tika. Walaupun rumoh brôk, rumoh bantuan tsunami. Geuleueng tika bak sagoe rumoh. Peurumoh geudong siblah rak wie. Aneuk miet ubeut saboh teungoh iplueng-plueng keudroe lam rumoh. Geudong lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh rak wie, Allahu Akbar. Aneuk miet ubeut saboh lam rumoh teungoh iplueng-plueng, Teungku, idong Allahu Akbar. Ieu lé ateueh yah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Ayah rukuk, aneuk, Teungku, sujud. Lé sujud bak tika, ieu ateueh yah. Ieu lé ateueh mak, icrup lé. Keunan rumoh nyan. Nah, seupôt rumoh. Rumoh nyang na seumayang. Nyang hana seumayang peue pasai. Nyan, Teungku. Soe yue aneuk nyan rukuk dan sujud. Ayah hana rukuk sujud, ma hana rukuk sujud. Ayah jiseumayang, ma seumayang, aneuk hana payah tayue seumayang, seumayang. Meunyoe yah jipeunyanyi, ma jipeunyanyi, hana payah peugét aneuk keu peunyanyi, cit ka jeuet meunyanyi, Teungku. Aneuk paca ungu na teuingat neuh? Aneuk paca ungu. Na teumpat gampông paca ungu? Lewat Lancok beu oh. Manyak ka jeuet meulagu, ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu, aneuk Uya Kuya bak TV na neueu. Manyak ka jeuet main sulap, ayahnya pemain sulap. Bahasa jih meunoe, Teungku, ngon mangat muphom, meunyoe ma jih manok, yah jih manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk keubeue. Meunyoe ma jih iték, yah jih iték, pasti lahé aneuk iték. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk lé. Meunyoe ma bui, yah bui, ya aneuk bui lah lahé. Tanyoe ma aneuk, Teungku, lagée ureuëng peugét kueh bolu jameun. Na taneueu ureuëng peugét kueh bolu? Geucok acuan bolu kan, nyang kuningan nyan. Dudoe geuteut arang, mita arang jameun mantong arang model pot, galom na oven. Watée geuneuk peugét, nyang geuneuk peugét nyan nyoe keunan acuan, Teungku, acuan bolu. Geucok boh manok, bék lé teupeungai poto, bék ilée hai. Galom siap ka ipoto. Jameun tadong poto na satu, dua, tiga, ka siap. Nyoe pane cret poto, nyan paih teungoh teuha babah. Meudeue bak poto babah Teungku teuha. Ipike Teungku hana ganteng, padahai ganteng Teungku. Man pakaian mantong lagée nyoe meuhi tuha, padahai kan muda mantong. Bukai lé. Nyoe keunong luweue paih bajée paih. Lagée mithun ni ureuëng. Buka. Nyan pi beungéh ni. Hai. Droeneuh hanjeuet sagai Teungku ganteng. Tika beungéh ni. Awak muka ubat ganteng jeuet. Teungoh lôn meupeugah, ureuëng peugét kueh bolu geucok boh manok. Bék lé na poto lom ah. Bék enteuk ka teungoh-teungoh nyan ka poto lom. Enteuk geupoto tiga beugét. Geucok boh manok Teungku geuphok lam ayan, geupeubeukah boh manok geupasoe lam ayan. Geucok canca ya. Kan, ka meunan jameun. Atau dudoe leumah akai geucok puréh nyan. Geuikat puréh ngon karét trok meu 50 neuk puréh nyan. Meusti hana puréh lagée nyang beu-o bak geurawot dudoe ka jok ka beukheun ka meukarat bacut, geucok peunyampôh puréh ju sikrek, geukoh peunyampôh tuha. Geurah beugleh ngon peunyampôh. Meunyoe jinoe kan ka na mixer. Brrrr, ngon mixer. Watée ka meukuboh boh manok ka masak, nyoe geuplè lam acuan, nggih. Acuan nyoe Teungku beraneka ragam. Na gamba maséng-maséng, peue ata peureulée geutanyoe. Bolu nyang tainginkan geutanyoe beugamba peue? Oh, peureulée beugamba eungkôt. Teuntée taplè lam acuan, nyan watée jeuet keu bolu pasti bolu eungkôt. Meunyoe geutanyoe peureulée nyang bolu jih gamba cicém, teuntée taplè lam acuan bolu nyang gamba, pasti jeuet keu bolu cicém. Meunyoe peureulée bolu nyan beujeuet boh manok, ya teuntée lam acuan boh manok. Meunyoe peureulée geutanyoe beujeuet keu bui, taeu nyang acuan bui. Nyan tajeuet keu bolu, pasti bolu gamba bui. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itulah contoh ureuëng peugét aneuëk. Tanyoe Teungku, uroe nyoe taeu aneuëk inong sidroe cukup keutat, isok siluweue cukup keutat, isok pakaian. Nyang peuraturan macam ipeugét lé peumeurintah. Uroe nyoe sabe-sabe meulalui dakwah-dakwah, sabe-sabe geupeugah lé Teungku. Tapi jimantong meunan pakaian, berarti bukan salah dia. Soe cit salah? Salah ayahnya. Pakon salah ayahnya? Roh geuplè lam acuan bui. Nyang keu jeulaih aneuëk bui. Bék lé na gasa até lôn peugah meunan. Meunyoe dub nan hana gasa, pih hana tatu'oh peugasa lé. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuëk-aneuëk nyang saleh, droe teuh beusaleh. Droe teuh beusaleh. Tamita peurumoh nyang salihah, pasti akan lahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salihah. Maka hadirin yang berbahagia, lôn puwoe bak salom meunoe keu ceurita sidroe ureuëng chik. Maka tameudoa keu aneuëk beugét. Talakée bak Allah. Lagée doa ureuëng inong jih bunoe, "Allahumma ja'al ibni Musa jalisa Musa fil jannah. Allahumma ja'al ibni jalisa Musa fil jannah." Oh Tuhan, jadikan anakku temannya Nabi Musa nanti di sorga. Meulakée meunan. Alheuh nyan lagée doa-doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Oh Tuhan, neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang talakée bak Allah, aneuëk saleh, bék lakée aneuëk carông. Itanyoe uroe nyoe beucarông talakée aneuëk. Ya Allah, Teungku, aneuëk lôn beucarông, beucarông, beucarông. Beucarông, Teungku, mipeungeut tanyoe sabe. Carông. Maka meunyoe aneuëk saleh Teungku lagée Nabi Ibrahim, geulakée, "Ya Allah, neubi Rabbi habli minas salihin, neubi aneuëk lôn saleh." Lahé Nabi Ismail. Maka watée geuneuk sie meulumpoe Nabi Ibrahim, geutanyong bak aneuëk, "Hai aneuëk lôn Ismail, inni ara fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nyak eu, lam lumpoe lôn, lôn kalon gata geupeurintah lé Allah geuyue sie gata. Fanzur maza tara. Kiban peundapat gata, nyak? Geujaweueb kareuna aneuëk nyang saleh, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Ayah, peue nyang geupeurintah lé Allah neupeubuet, droeneuh akan neurumpok lôn aneuëk nyang saleh. Oh ma, geugeusuk dada Nabi Ibrahim. Alhamdulillah, ya Allah, ka trok doa lôn, ka neubi keu lôn aneuëk nyang saleh. Nyang keujeuet mangat jawaban. Itanyoe aneuëk carông talakée. Nyang keujeuet meusti takeudi leumah lumpoe lagée nyan, tadayang bak aneuëk. Ayah. Ilôn nyak kon lagée Nabi Ibrahim sang nyak. Nabi Ibrahim lhée malam turot-turot lumpoe geuyue sie aneuëk. Ilôn nyak, nyoe kupeugah bak kah. Ka 3 minggu nyak, that-that lumpoe. Allah geupeurintah lôn geuyue sie kah nyak. Fanzur maza tara, kiban peundapat kah nyak. Nyan itô lé aneuëk tanyoe kareuna aneuëk carông. Ayah, droeneuh 3 minggu lumpoe, lôn 3 buleuen kulumpoe that-that geuyue sie droeneuh, Pak. Thang paih droeneuh, Pak, droeneuh ka tuha neuh. Aneuëk meuneumeuman hai lé, tapabé droeneuh lé, Pak. Nyan, aneuëk carông kon aneuëk saleh. Maka hadirin yang berbahagia, itu yang pertama, seorang anak menyangkut ngon ureuëng tuha. Cukup le Teungku cerita-cerita, legenda-legenda jameun awai yang menceritakan tentang durhaka aneuëk kepada ureuëng syik. Pada di Padang na cerita Malin Kundang, ya. Di Aceh na Amat Ramayang jameun. Nyang jiuet lé batée, jeuet keu batée. Ka lheueh na, nyan sebenarnya cit hana peureulée peugah lé, itu cerita, itu dakwah, dakwah akbar nyang basa Teungku. Ngat jeuet keu contoh keu geutanyoe mandum. Ka saboh. Meunyoe meunan puasa Teungku, sigohlom tapuasa, alangkah bahagia aneuëk-aneuëk yang bisa membahagiakan orang tuanya. Peuseunang ureuëng syik Teungku lé. Ngat geutueng Ramadhan lé Allah, nyan keuh barô tapuasa. Beugét ngon ureuëng syik. Nyang keudua, menyangkut manusia dengan manusia. Menyangkut manusia ngon manusia, nyoe pih cukup hék Teungku. Pakon? Hablum minan nas. Meunyoe taeu lam kitab, di dalam kitab Bajuri, Teungku, lam kitab Bajuri mantong kitab ban-ban ureuëng beuet. Nyang hinan cit meutuléh laju Teungku bak Bajuri keudua, bék salah lôn ka treb hana lôn seumeubeuet-seumeubeuet Teungku. Tapi yakin lôn sang lam Bajuri keudua. Lam Bajuri keudua bak phon Teungku ka meurumpok inan, huköm ngon manusia nyoe meukriet-kriet Teungku. Huköm ngon Allah meumeu'ah-meu'ah. Artinya ngon Allah mudah lakée meu'ah, tapi ngon manusia nyoe meukriet-kriet, artinya payah Teungku. Maka huköm nyang menyangkut ngon manusia, satu contoh lôn peugah sejarah Nabi Daud jameun. Na lôn peugah ka ceurita nyan. Bak galom mandum droeneuh cukôp hèt. Nabi Daud bak saboh uroe teungku geulop-lop. Masa Nabi Daud keu na Zabur, na Taurat, awai yoh gohlom na Quran. Rupanya ayat-ayat nyang na lam Quran nyan, lam ayat lam Taurat na cit teungku jameun. Geulop teuk, ada ayat Allah yang berbunyi begini. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nas. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, meunoe mangat muphom ku, ipike lé manusia nyan. Ayyaqulu amanna, meumadai kheun-kheun amanna, kamoe ka meuiman. Peumada kheun mantong meuiman, kheun Allah. Wa hum la yuftanun, padahal mereka belum dicoba. Jadi rupanya hanjeuet peugah droe meuiman, wa meunyoe gohlom na cobaan. Watèe lheueh geubri cobaan lé Tuhan, siap geuhadapi cobaan, nyan baru meuiman ku. Nyang keujeuet untuk siap meuhadapi cobaan, puasa keu meunan ku. Geuhôi lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu," hai ureueng meuiman. Ureueng meuiman teuh nyang ka siap, siap untuk deuk, siap untuk grah, siap untuk melawan hawa nafsu. Nyan keuh perjuangan ku. Maka hadirin yang berbahagia, neupeugah lé Allah meunan. Peue pike lé manusia nyan meumada ngon kheun-kheun amanna, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum Kami coba, kata Allah. Rupanya Nabi Daud teungku lheueh geubaca ayat nyan tinggai geuh. Lôn nyoe ureueng nyang peugah droe meuiman, tapi lôn kok hantom pernah geucoba lé Allah. Tinggai Nabi Daud. Rupanya lheueh geukheun meunan teungku meutuwoe geuh teuk. Ka treb bak treb, treb bak treb, ka tuwoe Nabi Daud. Bak saboh uroe teungoh geuduek-duek Nabi Daud teungku, meuipo teuh cicém saboh. Ipo cicém nyang cukôp lagak, cicém nyan hantom geu-eu Nabi Daud. Hôi jak cicém nyan, itamong lam istana Nabi Daud. Teuipo lam istana Nabi Daud teungku, ho-ho nyang idong cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Iputa-puta cicém nyan hana idong-dong kui, Nabi Daud pih meuputa ulèe meusaboh istana. Geu-eu lé cicém nyan, ipo lé keudeh, idong lé keudeh. That lagak cicém su-su tadi teungku. Akhirnya cicém nyan iteubiet dari dalam istana, ipo luwa, meugeuseutôt di Nabi Daud. Geuseutôt, geuseutôt, hôi jak cicém geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rupanya cicém nyan idong ateueh bak kayèe rindang sibak. Kon bak kayèe dub nan teungku, raya lom bak kayèe. Idong ateueh bak kayèe nyan. Nabi Daud geudong geukalon ateueh bak kayèe nyan. Panyang na cicém. Di miyueb bak kayèe nyan na kulam. Na kulam saboh teungku. Rupanya lam kulam nyan na aneuk inong sidroe ba lheueh manoe. Ba lheueh manoe teungku cukôp tari sinong nyan. Iduek yub bak kayèe meusadeue. Teungoh jiadèe-adèe ôk, ôk cukôp tari teungku, lagak that ôk jih buah lam kitab. Itam panyang teubai teungku, pokok jih sangkira na, meusti sangkira udép jih ku, meusti mantong udép jih. Mungkin pemenang Sunsik tahun 2500 jih ku. Lagak that ôk. Maka aneuk inong nyang teungoh iduek yub bak kayèe nyan, i Nabi Daud geupeurati ateueh cicém i watèe jih. Kalon ateueh cicém nyan Nabi Daud that treb geupeurati. I cicém nyan pih grôp-grôp ateueh bak kayèe. Rupanya meuklép mata Nabi Daud. Watèe meuklép mata teungku meukalon teuk u yub. Meudeuh teuk sinong nyan. Di sinong nyan watèe ieu ateueh Nabi Daud teungku jiplôh ôk jih meujitôb teuk tuboh ingat ôk. Meutamah lagak teungku. I Nabi Daud teuingat, nyoe basa tanyoe, "Masya Allah, hebat burung yang di atas lebih hebat burung di bawah." Hai meunyoe basa geutanyoe. Lagak nyang yub lagak. I sinong nyan pih eu ateueh Nabi Daud, i Nabi Daud pih geu-eu ateueh sinong nyan, terjadilah pandangan pertama. Awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Lagèe-lagèe lam lumpoe. Meunyoe kheun aneuk muda meunasah blang pih kheun nan teupeue, droeneuh tom deungoe, lôn na deungoe. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Kon phon bak seutang, itreun bak aneuk jari droeneuh. Paih lagak sinong nyan. Ka keuh watèe lagak that sinong nyan teungku sab geupaleng keu Nabi Daud, ho laén pih pura-pura teungku. Hawa 100 Teungku, malée 1000. Meunan ata aneuk muda laén lewat. Geuhôi Nabi Daud. "Mas, rene si arek tak tekon." Bahasa Arab tok gunong nyan Teungku. Arab jih teubagi dua, na Arab, Arab Badui na. "Rene si arek tak tekon." Ceh wai thok sing cogong kono iku sopo cenengi. "Endi ya Rasulullah sing cogong kono iku?" "Wah cenengi putatah ya Rasulullah." Weh senek pucui urung si tunangan. Wah, sopo cenengi tunangan ni? Ni rona hana deupeu kan? Sabai lôn pi mumanggu. Hai mieng bahasa geutanyoe keu meunoe Teungku, bang, mas, bahasa awaknyan mas, bahasa Jawa, asai kureueng mas, nyang keujeuet meunyoe ka musim karat meuh ku jak ju Jawa. Tanyoe inoe trok, harap bebe 2 juta yue meuh, di Jawa pane, 300 ribèe ka meuh cit. "Mas, rene si arek tak tekon, keunoe jak lôn keumeutanyong, cah wai thok sing cogong kono iku sopo cenengi." Cah wai thok sing cogong kono iku nyan aneuk inong nyang duek nyan sonan. "Wah cenengi putatah ya Rasulullah, nyan nan jih putatah." Wah senek pucui, pukana lakoe, urung si tunangan, baru tunangan. Tunangan nyan sopo cenengi? Sonan tunangan jih. Tunangan nyan cenengi Auria. Nan tunangan sinong nyan Auria. Pat gampông bèk dari barang nyan sabab pastri dua bahasa he teuh. Pat gampông, dak pasal tanyoe toe inoe ya Rasulullah, nyang pat blah ranan, dak pasal tanyoe pat blang reuem lah. Beudôh jak dia kalon geukheun Nabi Daud siap peuleumah siat. Peuleumah teuk nyan aneuk muda nyan nyang bernama Auria. Teuk geukalon lé Nabi Daud, oh cocok. Cocok that. Pakon? Yang muda ganteng, yang aneuk agam ganteng, yang gadis manis, bagaikan pasangan, bagaikan Romi dan Juli keunoe nyan. Man Juli toe keunoe tanyoe jalan jak u takengon. Nyoe kon. Kiban na peugah rabak droeneuh ngon muphom droeneuh. Peugah Romi dan Juli, nyan si Romi nyang tinggai Juli. Nyoe kon, Juliet peue ikheun. Meunyoe bahasa jameun bagaikan pinang dibelah dua, keunan? Ah, maladum na cit pineung geuplah dua, siblah brok ipajoh lé ulat. Pasangan yang serasi lah. Ingat Nabi Daud meunyoe jih tunangan nyan, nyan lakoe, nyan keu lakoe cocok, cocok. Beudôh Nabi Daud geuwoe teuk rumoh ku. Tapi Nabi Daud tinggai geuh, tinggai geuh. Adak meujeuet keu peurumoh lôn nyan simanta. Ingat Nabi Daud nyan peurumoh teuh gron. Ka keuh rupanya trok u rumoh teungku malam, meuhana teuteungeut Nabi Daud. Hana teungeut ngku. Geupet-pet na, teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Cina teumikir dah ahong kiban cara ahong. Pokok jih teugeupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Tingat keu tabe-tabe ngku. Tingat Nabi Daud. Adak meusangkira geutanyoe teungku takheun meunoe na. Mungkinkah ada perasaan yang sama agar terungkap tabir cinta ini? Andaikan ku mampu menggugah hatimu, rahasia cinta akan menjadi nyata. Malu, malu. Aneuk jih iya payah tamita akai. Bukai lé. Teungoh lôn peugah, hai keuneuk peugah na malée geuh. Nyoe bahasa bunoe kon patah. Hawa 100, malée 1000. Brat malée ngon hawa. Kiban cara beujeuet keu peurumoh lôn, alah, alah. Payah hub tinggai geuh. Watée tingat Nabi Daud meunoe tinggai geuh, "Oh, lôn raja. Lôn kon sidroe nabi, lôn sidroe peumimpin. Peurintah lôn payah ipatéh lé ureuëng mandum. Meunyoe meunan singoh kuhôi ubena aneuk muda mandum, kupeusapat, kuyak muprang." Tacok aneuk muda nyan, tapeugah jih keu keumandan. Tayue jak jih keu, watée timbak lé musoh dak basa geutanyoe, keunong keumandan ilée, nyan tunangan keumandan ka urusan tanyoe aju. Meunan tingat geuh. Beudôh singoh nunggu. Peugah di pengumuman, man cara peugah pengumuman keu macam-macam, jameun kan. Jameun na tingat nyoe di meunasah blang nyoe awai. Na, awai that ruji. Awai that Teungku, yue thon-thon padum. Pokok jih watée nyan gohlom tingat lôn dan gohlom tingat droeneuh, na tingat. Titreb that ka. Jameun teuh keuneuk hôi ureuëng geuyue jak u meulasah na rapat-rapat, na tambo jameun, na teuingat? Ah, tambo kan. Sampai na gampông di Aceh nan Meunasah Tambo. Na tambo nyan. Nyan tambo nyan kan. Jinoe uroe nyoe ka jareueng na bak meulasah. Mantong na teungku daerah nyoe, mantong na tambo ka lilong u beuraya tambo nan teumpat droeneuh. Hana, bak dayah Teungku Salihin neujak. Ya, bak dayah Teungku Salihin, bak ulée kama na tambo beuraya geupeugét. That meujameun ngon nyang udeb geuh. Ya. Tapi hana peue ureuëng kulong ngon nyan. Ya, malam baroesa jih sipot 3 malam na yue bak mé lôn peugah ba dua. Arak tikhan bak habéh pajoh boh mé lôn. Bukai lé. Jameun nyang keunyan geupéh di tambo nyan untuk geupeusapat ureuëng. Nan tu'oh ra geupéh tambo. Hai tambo jameun. Sapeue anjir peugah droeneuh. Buka ka keu kon tambo ka keu kon. Ai, geupeugah pengumuman lah. Nabi Daud, bak karena watée masa Nabi Daud gohlom na tambo. Bèk teuka dawa lom. Pengumuman kepada seluruh masyarakat, aneuk miet muda, meutamon mandum singoh, meusapat mandum. Na pengumuman resmi, aneuk muda mantong. Meusapat aneuk miet muda. Teuka meusapat aneuk miet muda mandum geuh. Geukheun Nabi Daud. Beudôh gata-gata mandum jak muprang. Soe nyang maté lam prang, maté syahid. Dan ureuëng-ureuëng nyang maté syahid, tempatnya adalah syurga. Uma ureuëng kukuk siap, siap, ya Nabi Allah, siap. Neukheun Nabi Daud, bak tunangan aneuk inong jih keunan si Butatah, nan sinong jih Butatah nanggroe. Tunangan jih Auria nan. Geuhôi teuk Auria keunoe jak, siap, ya Nabi Allah. Kah kuangkat jadi kumandan. Siap, ya Nabi Allah. Ureuëng asai ka teuangkat keu kumandan, ku tu that galak ureuëng, walaupun hana nampak kantô. Siap, ya Nabi Allah. Singoh beudôh beurangkat. Dah beurangkat, Teungku. That siap jih karena jeuet keu kumandan, ku tinggai kumandan. I Nabi Daud tinggai kumandan keu ureuëng jak ikeue, ku. Jameun hana silawé nyoe kumandan tinggai likot. Kaum balek-balek. Ai. Nan taneuk jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn jak sikula gét. Kamoe watée keuneuk tamong nyang watée jak sikula bak min jameun dak jameun jinoe SD gét. Nyan kumandan ikeue dong, eh. Sikeunoe kumandan upacara atau kumandan lé peue-peue, watée keuneuk tamong nyan baris. Siap, gerak. Ke depan, gerak. Istirahat, gerak. Istaqim, istaqim, salamat. Assalamualaikum. Ya, awai roh jih ku. Nyan likheun assalamualaikum baru tamong mat jaroe guru mandum tamong. Ya, awai roh jih, ya. Kumandan dang ikeue, tapi lawét nyoe lôn ka balek-balek. Na nyang taeu kumandan jak jalan, tum, brum, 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 dam, breng, kan. Nyan kumandan likot dia dengar. Ya, bung, ayo terus, kumandan likot. Nyang keujeuet muprang lawét nyoe pih le kumandan likot. Bukai lé pupuk ka keunan lom. Rupanya kumandan nyan teuingat si muda nyan, muda nyan jeuet kumandan. Ibeudôh jih teungku singoh keuneuk beurangkat, jak meureumpok teuk ngon peurumoh, ngon tunangan, ngon si Butatah. Peugah bak Butatah, "Butatah, amanah Nabi Allah Daud lôn singoh jak geuyue beurangkat prang. Nyoe prang beudôh jak muprang nyoe. Rayeuk that pangkat, rayeuk that derajat, macam lah cerita." Di tunangan ni teungku, mi peugah teuh bak si Auria nyan, "Bang, bèk neujak, Bang." "Hana peue?" "Bang, bèk neujak, Bang. Kadang peue-peue lé." "Hana peue lom, Komandan." "Komandan, Komandan, Bang, pi droeneuh ka hana meusapeue pi, meukanto nampat." "Hana peue, Komandan." "Kok jilong Komandan, bèk ya keuh." "Bang, até na mangat, Bang." "Hana masalah, Dik. Lôn teutap tameurumpok keulayi tanyoe inoe, kah kapreh lôn yub bak kayèe nyoe, lôn teukuoh inoe tameurumpok keulayi." "Ka keuh nyang meunan, Bang, nyoe ka neupeugah, na doa peugah, beurangkat cit." Rupanya Teungku singoh ka padub uroe beudôh woe teuk, woe teuk ureuëng-ureuëng pasukan Nabi Daud woe. Nabi Daud geujak-geujak tanyong lé, "Komandan ho?" Hana tanyong ureuëng laén, komandan nyan. "Komandan ho?" Jaweueb lé aneuk buah komandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Meuninggai lam prang. Nabi Daud Teungku bak babah, "Innalillah." Tapi hati kecilnya, "Alhamdulillah." Ada bahasa geutanyoe meunan. Di sinoe nyan Teungku rata jak tanyong bak gob, "Na neueu pa komandan lôn, abang lôn Auria?" Hana. Tanyong bak ureuëng jih, hana. Meususah teuh. Ka iduek yub bak kayée nyang ka sikhan uroe, hana iteupeue kheun Teungku, meuroh teuh ikheun sikrek. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini, datanglah. Kedatanganmu kutunggu telah lama, telah lama aku menunggu. Selain, pokok jih sambung bak Ridho Rhoma, apa kuat sambung nyan. Hayang bahasa lagée nyan. Pokok jih janji hinan meurumpok, ka hana trok ureuëng. Ka keuh rupanya na ureuëng puwoe beurita bahwa Auria telah gugur di medan peperangan. Meuweuh itu, nyang keumiduek teuh tinong nyan meuiroh teuh mata. Sehingga ka padum-padum uroe Teungku berselang, beudôh Nabi Allah Daud meugeujak teuma tinong nyan. Jak Nabi Daud, geukheun Nabi Daud, "Butatah, ada apa ya Nabi Allah?" "Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Biarlah yang pergi sudah pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Keu geulantoe, keu geulantoe. Bahasa Indonesia kiban keu? Ka keu gelanti ju lé. Menggantikan nyang baru tinggal. "Aku siap menggantikan." Itu oleh Butatah, "Ya Nabi Allah, aku pun hampir tak naik pikir." Ham tu jih hai pikir. Ini nyang ka neupeukhem lôn, peue salah lôn peugah peue? Hai. Ék bahasa Indonesia peue? Pikir? Ada betul ék pikir tidak naik pikir. Oh, sang-sang gob bangai, padahai droe geuh bangai nan teupeue. Ka keuh dudoe akhirnya Teungku, meunoe meuteun lôn peugah singkat karena malam ka jula. Ka jula. Geukheun lé Nabi Daud. Ka keuh ikheun lé tinong nyan, meunyoe bahasa nyoe, oke lah. Oke ya Nabi Allah. Oke bahasa lawét nyoe. Bahasa Inggris. Itanyoe lawét nyoe ka canggih Teungku, ka jeuet bahasa Inggris, dak hana tajak sikula jeuet bahasa Inggris. Keujeuet hana peue that karat that nyang meurunoe. Uroe nyoe lôn kalon nyang peugah-peugah haba bak api mandum. Halo, halo. Ya, ya, ya. Apa, singoh apa pada ni, ya? Apa-apa dua. Oke, oke. Oke, beuh. Oke, beuh lom. Oke, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Dan di dia bahasa droe tu, insya Allah, insya Allah. Kemudian, nyoe kan, oke, beuh. Oke, beuh. Di oke, bahasa Aceh, bahasa Inggris, beuh bahasa Aceh. Nyang ada yang bak kafe, kafe bangai. Cinta yang bawa Inggris, "Mister, you understand oke, beuh? Anda tahu oke, beuh?" No, jawab kafe. Anjay. Tanyoe lagi kiban-kiban bahasa, lagi ureueng peugah ba, "Halo, halo. Halo, assalamualaikum." Halo, assalamualaikum. Salah kan? Hanjeuet kheun halo, assalamualaikum. Halo bahasa kafe, assalamualaikum bahasa droe teuh. Assalamualaikum ilée jih. Assalamualaikum. Hai Teungku ngat gaul bacut, bacut, tamah halo likot. Assalamualaikum, halo. Waalaikumsalam, halo. Ka meunan lah. Bukai lé. Nyoe lamah na lheueh-lheueh cerita. Nabi Daud, mantong cerita Nabi Daud. Rupanya Teungku, tinong nyan ka keuh jadeh meukawen ngon Nabi Daud. Watée ka jadeh Teungku sedang berbulan madu. Teungoh seunang-seunang lam istana Teungku. Ternyata pada satu hari datanglah apa yang dijanjikan Allah. "Ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun." Bék kapeugah-peugah droe keu meuiman mantong nyoe gohlom trok cobaan. Ternyata cobaan itu datang kepada Nabi Daud. Peue ata cobaan Teungku, dua droe ureueng geumeupaké masalah kaméng. Nyang sidroe na kaméng 90, 9 boh. Nyang sidroe teuk na kaméng tok saboh. Ureuëng 99 boh kaméng nyoe geulakée bloe kaméng saboh ngat paih 100. Di ureuëng nyang saboh kaméng nyoe geuglang gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Beudôh meudawa jak teuma Nabi Daud. Geutanyong lé Nabi Daud, "Pakon kamupaké?" Geujaweueb lé ureuëng nyang saboh kaméng, "Ya Nabi Allah, lôn tok saboh kaméngku, jih 99 boh ilakée ata lôn saboh ngat paih 100 keu jih. Ilôn han kupeubloe, ya Nabi Allah, kareuna nyoe adalah satu-satunya, nyoe pusakaku, kon kurnia." Han meutuji ata pusaka ureuëng chik. Ilôn tok saboh, ya Nabi Allah, jih 99 boh, keupeue ilakée ata lôn? Hôi neuk ba lom keu jih. Hana sép lom jih. Watée geudeungoe meunan teungku, muka Nabi Daud, mirah muka geuh. Nyoe basa geutanyoe meugeudhôt ureuëng nyang 99 boh kaméng. Hai, kah 99 boh kaméng, ata gob saboh ka krat. Teunyata ureuëng nyang 99 boh kaméng nyan teungku watée geudhôt di Nabi Daud, heh, ikhém. Ingat Nabi Daud, pakon teuteudhôt ikhém? Geudhôt lom lé Nabi Daud, peue hana kadeungoe kah? Heh, ikhém lom. Dua goe ikhém. Keu Nabi Daud keupeue ulok-ulok dah basa geutanyoe. Heh, seunyum lom geuh. Teunyata Nabi Daud introspeksi diri. Kalon droe geuh, pakon ikhém lhée goe, kudhôt bak lhée goe ikhém. Dudoe teuingat Nabi Daud, sab ban teuingat teungku, ur, geubeudôh geuplueng Nabi Daud, hana geuseuleusaikan lé masalah nyan teungku. Ternyata ini dua orang malaikat. Sidroe malaikat na kaméng 99 boh, saboh na kaméng saboh, itu geusindir Nabi Daud. Pakon? Di ureuëng 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh, di ureuëng saboh kaméng geupeutheun han geupeubloe teungku. Ternyata Nabi Daud yoh galom geumeukawen ngon sinong nyan, butatah nyan teungku, ka na peurumoh 99 droe. Geutamah ata gob saboh ngat paih 100. Nyan keuh geusindir Nabi Daud lé malaikat. Ata masa jameun uroe jih meukawen teungku le-le nabi awai. Nyang paleng niet meukawen Nabi Muhammad peuet boh. Ahlinya nyang paleng niet lom umat Muhammad saboh. Geutanyoe tok saboh teungku meudua hana jeuet, padahai jeuet meukawen peuet, tapi hana jeuet sagai. Geutanyoe ngon keu kodim teungku ya keu peurumoh. Nyan meukodim teungku, mesti kodim atau Kopassus teungku. Kopassus nyan gob ijeuet koh takue, tapi ngon peurumoh rumoh ngon teungku. Ikoh takue jih lé peurumoh. Han beutôi. Meunyoe tamat beudé teungku, meunyoe beudé, meunyoe awak nyan jak uroe jih, AK-47, ataupun meunyoe ata awak teuntra pakai M16 teungku. Nyan meunyoe gob bak ulée tapeuduek. Coba tembak, mati kamu. Kayaknya nyan meunyoe ngon gob, i peurumoh, ci rumoh teungku. I peurumoh tu cencai mat, coba tembak, coba tembak. Ah, beudé-beudé tu. Ureueng inong teuga ku, leumoh-leumoh tapi teuga. Ta-eu hi leumoh teungku, tanyoe agam saboh gongon ku. Nya. Nyang keujiek tanyoe masalah meukawen nyan han tayue. Tanyoe yo teungku, ilôn nyang pikiran lôn nyan teungku, singoh di akhirat geupeudong tanyoe agam lam padang mahsyar, geutanyong Nabi bak tanyoe. Gata nyoe umat lôn, nyoe beutôi. Na yo keu huköm lôn, yo geukheun Nabi sulet. Kah leubeh yo keu peurumoh keu ngon huköm lôn. Ajak lé ku, ajak lé. Leubeh yo nyan ku. Han beutôi cit neuteh woe sigoe rumoh. Nyang teuk woe rumoh neupeugah bak peurumoh. Nyoe lôn reuncana keuneuk meukawen laén saboh teuk, lagée geupeugah teungku, lagée lam agama ju, lagée lam Quran. Nyang peurumoh icok ju parang ya sah nyoe nunggu. Bak ulée teumpat ya sah parang. Pleu-pleu lé nambah beusoe empat ih, seni, seni. Peugah lé peurumoh nyan, "Hai, bulée bajôh parang nyoe." Hana tajaweueb peugah, talong peugah. Ibu ju parang. Silakan. Silakan kawin. Ya, yue bateuh kukoh, yue bateuh. Ha, maksud jih yue bateuh nyan kukoh daku, kukoh aki neu. Bukai lé, peubuet ka keunan. Droeneuh pih teuka lewat ureueng laén hana neuyue atret. Nyoe ka lagée ureueng meurunoe moto phon ku. Ho nyang keu ju. Nyang keu beuna, beuna supir sidroe teuk tukang gila-gila ri meurek lé, oh, jangan ke situ sini, ya meunan. Bukai lé. Teungoh peugah peue roh keu Nabi Daud, peubuet ka ureueng meukawen dua. Rupanya geusindé lé malaikat ngku. Nabi Daud ka na peurumoh 99 droe. Tapi nyang saboh goe ata gob geukarat. Maka geuplueng Nabi Daud geuék ateueh bukét. Di ateueh bukét geusujud Nabi Daud teungku 44 uroe, hana geupajoh makanan, hana geujieb ié meusaboh tijoh. Hana geubeuet-beuet ulée, pakon malée keupada Allah. Sindiran Allah, "Eh, bunoe ku." Sehingga geulakée amphon, geulakée meuáh. Ié mata Nabi Daud, tiep uroe teubiet teungku, teubiet ié mata. Keunong naleueng, maté naleueng lagée keunong racun Roundup. Meunyoe kon teungku cit teungku kalon dalam kitab Qisasul Anbiya nyang talôn peugah nyoe, meutan sang teuka cerita lom mata rekayasa. Rupanya teungku geulakée amphon bak Allah, geutreun malaikat. Neupeugah lé Allah, peugah sigoe bak Daud. Watée treun malaikat teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Nabi Daud bak malaikat, geukheun lé malaikat, "Ya Daud, taubat gata hana geutueng lé Allah." Geukheun lé malaikat, "Taubat gata hana geutueng lé Allah." Geujaweueb lé Nabi Daud, "Pakon ni malaikat han geutueng taubat lôn?" Geujaweueb lé malaikat, "Karena menyangkut dengan manusia." Auria nyang maté lam prang jih, walaupun kon buet gata maté, tapi program gata, Daud. Nyan, menyangkut manusia, bék tapike tanyoe, ilôn hana kupoh ku. Pi program ku. Nyang atur program yue poh gob. Tak ya teungku. Han seulamat teuh. Ilôn cukup ya lôn uroe jih awai teungku, masa Abdullah Putih, gubernur, yoh gohlom Irwandi. Alèh nyan teumasok idéh bupati-bupati nyang na di Aceh Timu watée nyan kan teungoh sibok-sibok GAM. Nyan ulée Ishak Daud watée nyan teungku na nyang bayeue 150 juta, malah peugét pengumuman bak koran. Malah watée nyan bupati daerah Aceh Timu geupeugah, "Kalau saya Ishak Daud tertembak, kepalanya 100 juta." Nyan paki teungku, kon awak timbak mantong meurusan, ureuëng nyang jamin meurusan, paki nyan. Nyan hom singoh meuleu-leu di akhirat. Meunan cit uroe nyoe teungku tapeugét program. Tanyoe tukang yue taatô gob teungku. Tayue bak gob walau kon tapeubuet keudroe. Inilah yang dijawab oleh Allah lam cerita nyoe. Geujaweueb lé malaikat, "Daud, ureuëng jih maté, urusan gata, Daud, program gata, gata nyang atô." Beudôh ya lakée meuáh. Geujaweueb lé Nabi Daud, "Wahai malaikat, si Auria telah meninggal, jih ka meulinggai." Walau ka meulinggai beudôh ya seutôt jrat, duek ateueh jrat, lakée idin bak Allah untuk lakée meuáh bak kubu. Nyan, kan jeuet meunyangkot ngon kubu teungku. Nyang keujeuet sampoe uroe nyoe geutanyoe mantong ureuëng jak-jak bak kubu jak meudoa kan. Walaupun na peundapat ureuëng han jeuet ata nyan, nyan nyang peundapat han jeuet teungku. Tapi ulama-ulama dum tu. Maka bak kubu ulama teungku na nyang modal sithon ibeuet lé ureuëng. Peue urusan nyang ka meunyangkot ngon kubu tu? Almarhum Abu Manan di Alue Lhok teungku, Alue Lhok Peureulak, almarhum Abu Manan. Meulinggai Abu Manan teungku, rab sithon ureuëng beuet bak kubu teungku. Asai lôn jak lôn, lôn kalon sabe na ureuëng duek beuet bak kubu. Uroe nyoe kubu-kubu ulama, kubu Abuya Muda Wali teungku. Abuya di Labuhan Haji, sampoe uroe nyoe teutrok ureuëng ku mantong iduek bak kubu ibaca doa ku. Na Quran, na Yasin ni na. Bak kubu Teungku Syahid Lapan, dum na meususon Yasin ngon Quran. Walaupun uroe nyoe kajak peugét bisnis ureuëng kajak meukat kacang meunan. Itanyoe bak-bak pat nyang keuramat, inan bisnis meukat kacang, meukat bodrin, inan ju. Nyang ban akai ureuëng Aceh nyoe. Nyang meunyoe Jawa, sipak yue eu ma mandum. Ya. Uroe nyoe kubu di Aceh, sai ka keuramat bacut, ilhat ija putéh dua ôn nyang kana ureuëng duek inan meukat, meukat kacang, meukat lé peue-peue, meukat yue. Nah, dumpeue ju inan. Memang keuseumpatan, bah ibadat uroe nyoe ladang job. Asai kana dakwah, kana ureuëng meukat balon. Nyan nyoe tapeugah teutap karu nyang keu teungku dakwah beungéh. Malah lôn kalon na daerah-daerah keudeh agak u barat bacut. U barat bacut daerah-daerah Pidie teungku, nyan leubeh gawat lom. Teungoh sibok lagée nyoe teungku kana ureuëng tamong nyan, lam kawan ureuëng inong nyan. Hana pre-pre, jak ba ranmuk, kacang, boh puyôh, boh puyôh, boh puyôh. Jak meukat boh puyôh lam kawan ureuëng inong. Alamat meunoe ku, tadakot ukeue jibeudôh puyôh meukat boh geuh nyan, na ya keuh. Kan meunoe sibok gob dakwah, sibok nyan. Urusan nyan. Adak meudeh kan watée ibadat lagée ibadat lah. Maka uroe nyoe mandum hana serius lé. Ureuëng dakwah hana serius, nyang deungoe hana. Memang hana dakwah lé, gimana bukan? Memang ka job brat nan. Malah lôn tuan di Pidie teungku, nyan sering that watée woe dakwah cit ureuëng inong geujak meunyoe bak kaca moto. Meunyoe jak rulung tôp kaca moto kon sombong teungku nyang ka ilôn pike keu nyan. Geucungok dalam, teungku malam singoh pat lom. Lôn tanyong soe droeneuh, kamoe dari keulompok meukat kacang tu. Nyan dakwah meudeungoe tangai ideh tinggai. Nyo. Pernah itelepon lôn, ureueng inong telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Keu lôn peue keuneuk tanyong hukôm?" "Teungku, malam singoh pat, Teungku?" "Nyoe soe?" "Kamoe, Teungku, dari kelompok meukat martabak." Alek ku. Nyoe ku. Aléh pat geuteumé lumbôi lôn, oh. Maka uroe nyoe nyang keu duek bak kubu ku, duek bak kubu meudoa. Pakon hanjeuet nyan? Nyang hanjeuet talakée bak ureueng lam kubu. Bék bak ureueng lam kubu nyang talakée, "Droeneuh neubi keu lôn, neubi keu beumudah raseuki lôn, hai Teungku hai." Meusti tajak bak Abu Ibrahim Wailam deungon, "Abu Ibrahim, neubi keu lôn beukeuramat lôn, neubi lôn péng beuleu." Nyan nyang ka salah. Tanyoe tasadeue keunan ngon beureukat Abu nyoe, ya Allah, neubi, ya Allah, nyan. Maka tanyoe na watée meudoa meunoe ku, ila hadratin. Nyoe walaupun ureueng na nyang han patéh, Teungku, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah aju, nyang han patéh ho. Nyoe lôn peugah keu ureueng nyang patéh sagai. Ata lam Quran keu ya ayyuhallazina mandum geuhôi Tuhan. Ureueng meuiman geuhôi Tuhan. Pakon geuhôi ya ayyuhal kafirun? Beuleu, kafé lam deh geuhôi. Hai kafé hai pulan, hai kafé hai pulin. Tapi ya ayyuhallazina amanu geuhôi Tuhan, nyang ka meuiman geupeuingat. Nyang hana meuiman peue tapeugah nyan, cit ka hana deungoe. Lagée ureueng kheun, "Ih, Teungku na nyang na teupeue peugah cit ureueng jak Jumat sabe-sabe. Keu ureueng hana jak, apakah hana peugah? Pajan hana peugah nyang cit hana jak?" Mandak seutôt jih keudeh lam laôt, tak peugah nyoe bék tuwö neujak. Mungken dia adeng khutubah Jumat bak jalan, "Saudara-saudara, bék tuwö neujak bak Jumat." Nyang tapeuingat nyang ka jak nyan, nyang ka trok u meuseujid, bék saban ngon ureueng nyang hana jak nyan maksud. Nyang geupeuingat ureueng meuiman. Maka dak geubi balai Tuhan keu soe? Keu ureueng meuiman. Keu ureueng meuiman nyan ujian, tapi keu ureueng hana meuiman itu musibah. Nyan beda ku. Meunyoe ujian ku untuk ék pangkat, untuk ék tambah derajat. Tapi meunyoe musibah memang laknat Tuhan keu jih. Maksiat jipeubuet. Nyan hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang teungoh lôn keumeue bunoe, beudôh Nabi Daud geupeurintah lé malaikat, kheun malaikat, "Beudôh jak seutôt kubu, duek ateueh kubu lakée meu'ah." Beudôh Nabi Daud teungku geutreun jak seutôt kubu, meuteumeung kubu si Auria nyan. Watée meuteumeung kubu, geuduek bak kubu. Lakée idin bak Allah, "Ya Allah, neubi idin keu lôn siat, lôn keumeue peugah haba ngon roh si Auria nyoe." Geubi idin lé Allah, meujeuet peugah haba ngon, jeuet peugah haba langsong. Nyoe teungku kan, Abu Keumala almarhum. Nan turi Abu Keumala? Nyang tinggai di Medan. Keumala nyan di Sigli. Teungku Syahbuddin Syah. Teungku Syahbuddin Syah nan geuh. Ureueng Panton Labu. Ureueng daerah Seunodon, ureueng daerah Matang Pineung Panton Labu. Jadi geujak beuet di Keumala di Sigli, digelar Abu Keumala, ureueng nyang ahli tauhid. Ureueng beuet bak Abuya Muda Wali jameun, nyan reutak Abon Abdul Aziz di Samalanga. Ya, nyoe reutak-reutak ureueng nyoe teumasok tu di Blang Bladeh, nyan reutak ureueng nyan. Tinggai di Medan, Jalan Darussalam di Medan. Nyan ahli tauhid beliau teungku. Sangkira beliau tinggal di Aceh, mungkin dayah leubeh, oh, santeut-santeut lah ubé dayah Samalanga mungkin na dayah. Tapi beliau sempat lari ke Medan karena peristiwa jameun di Aceh ilét lé ureueng Aceh. Ureueng Aceh ureueng tiep ulama. Hai kon mandum, tapi na. Sampai uroe nyoe na ureueng Aceh nyang benci kepada ulama. Lôn lam dua malam nyoe nyang ka u likot teungku, i-SMS jikheun jiteunak lôn luar biasa teungku. Kon lôn iteunak mantong. Keu masalah iteunak lôn hana masalah teungku, tapi nyang sakét that-that jiteunak ulama teungku. Keu Tumin Blang Bladeh Nyak Min ikheun bak SMS lôn ku, Nyak Min ngon Nyak Man. Ikheun keu lôn, kah ka peusaban droe teuh ngon Nyak Min ngon Nyak Man nyan nyang teungoh uroe nyoe teungoh sibuk ngon proyek ikheun. Jadi keu Tumin, keu Abu Kuta nyan proyek ipeugah jadi pesantren. Malah jikheun lam SMS nyan, uroe nyoe ureueng Aceh nyoe ka pungo mandum. Nyang dakwah nyan bui ikheun, nyang deungoe dakwah kah bui ipeugah. Ipeugah bak SMS nyan, keu aneuk-aneuk bajeueng geuanggap ulama ipeugah. Masya Allah, na'udzubillahi minha. Hai lôn theun mi, lôn balah SMS saboh sampai HP lôn tuka leumbui. Lôn peugah, cit kah aneuk bui kupeugah. Beumaté keu beuteutiek bak jalan keu beulagée bui maté keu ngon beureukat Abu Kuta ngon Abu Tumin. Sakét that até mi. Hai lôn theun lé keu masalah ikheun keu lôn bah ikheun. Tapi bak jihina ulama mantong ku, dan ureueng nyan daerah blah keudeh bacut ku daerah timu droeneuh. Ureuëng nyan, tapi ureuëng hana kutupat, leumbôi HP nyan na, kudi SMS lôn, ka kutuka leumbôi, hai kupike lé, meudawa ngon jih tiep malam. Nyang keujeuet dakwah uroe nyoe kan, lôn telepon hai cok. I SMS meunan, ka jameun ka mulai mulod uroe nyan ka ancam-ancam lôn. Nyang keujeuet dakwah di Aceh leubeh mudah dakwah di Jawa ngku. Di Jawa neukalon teuk pendakwah di Jawa cukup treb-treb dakwah. Ci neueu bak TV teungku, neubuka TV neukalon bak ANTV, Mama Dedeh, cukup treb ka geudakwah. Hana soe peugah sapeue ngku. Igob itanyong ngon gét dumpu teungku, hana jak koreksi-koreksi teungku dakwah, hana jak protes nyoe protes jih. Uroe nyan keuna mama jih saboh teuk nyang meulagu umi jih nyang hana priu bina lagu jeuet geuh nyan. Hana soe peureumeun. Ci neueu uroe nyoe bak Trans 7 peue bak Trans TV roh nyang asai ban beungoh kana nyang keuna jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ya. Kon sapoe inoe hat nyang cukup treb ka ngku. Hana tuka-tuka ngku. Nyan kalon, nyan cukup le kontrak ngku, cukup le kontrak. I kontrak i bayeue teungku, i gob i dakwah hana treb si ai peugah haba dua krek teungku ka habéh. Nyan kalon, i bayeue meuhai, i nyoe i Aceh teuset lidah-lidah teuh sijuta teungoh jok péng, sijuta teungoh i teunak lé ureuëng. Nyoe. Nyoe lôn ukeue, hom neumeudoa lé droeneuh, nyoe neumeudoa lé droeneuh ramé-ramé. Tapi lôn ukeue sang-sang ka meuhi lôn keumeung piôh dakwah. Nyoe na ureuëng seumeubeuet keudroe lam gampông, leubeh mudah lôn pike meudeh mantong. Ka hék, hék masalah. Lôn trok bak ayat diancam ngon bom. Lôn lam Kapolres Lhokseumawe ka lheueh lôn éh teungku sampoe beungoh. Lôn lam Kapolres. Kon masalah lôn, karena diancam lôn ngon bom. Nyan kalon, malah iancam lôn, nyoe kupreh kah pat mantong, peue di Kabupaten Bireuen, peue di Lhokseumawe, aneuëk bom ka kubah keu kah saboh. Aléh ka beureutoh lam jaroe droe sampoe inoe hana beureutoh-beureutoh. Nyoe hana mayang-mayang, kon peugah cerita keu pura-pura. Nyoe ban resiko ureuëng dakwah di Aceh rupanya. Nyan dub lôn, apalagi ureuëng laén. Masya Allah. Maka ureuëng nyoe teuteuneuh dakwah di SMS lé ureuëng, nyoe dukun hambo pula, nyoe dukun hambo pula. Ji hambo kèe jra aku. Nyoe hana kudeungoe sapeue, maka malam nyoe hana kudeungoe sapeue. Nyoe ata droe kupeugah, keu ata gob. Nyoe. Nyoe lôn jak keunoe dukun macam ureuëng SMS nyoe. Nyoe hana kupeugah meusaboh pih, hana lôn peugah meusaboh, bèk na tanyong, na lakèe lôn buya pih, hana lôn bi, engkau ka lôn hapus. Nyang bèk na ampakiro gara-gara ureuëng nyan. Bukai lé. Nyang teuneuk peugah kan, neukalon menyangkut ngon manusia. Maka beudôh Nabi Daud teungku geuduek geulakèe idin bak Allah geupeugah haba ngon mè. Ah, lôn peugah lé keu Abu Keumala peunoh biyong. Nyan masalah peugah haba lam kubu. Abu Keumala di gampông lôn teungku na saudara geuh. Di gampông lôn na saudara, cit meunyoe neujak bak lôn, ban neutamong bak dayah lôn, bak babah pintoe rot teungku, bak babah pintoe rot nyan na saudara Abu Keumala, aneuk keumun geuh. Aneuk keumun geuh nyan. Ah. Watèe bak siuroe teungku mak Abu Saleh di sideh nyang beuet di Samalanga meuninggai. Abu Keumala geupeugah haba di sampéng manyèt. Abu Keumala cukup trép, cukup panyang geupeugah haba. Lôn di sampéng Abu lôn. Lôn di sampéng Abu. Geupeugah lé Abu Keumala, masalah meuseujid teudah bak manyèt. Hai. Tunyoe-tunyoe bak manyèt sudah, sudah. Nyang dalam manyèt sudah. Droeneuh tanggung bak Allah, kuasa neuba sudah. Melainkan tiga perkara. Sadaqatun jariyatun, idza pada hati nyan. Dua yang na lhèe perkara, sedekah jariah, nilai manfaat, ilmu nyang tadi. Sedekah jariah, na neujok tika siôn keu dayah. Na neujok tika siôn keu meuseujid, nyang keuneuk teurimong singoh siat teuk lam kubu, kheun Abu Keumala. Tapi ladôm na ureuëng geujok seudeukah tika, tika seukée geujok u dayah. Nyang gura seukée geulak seukée nyan hana geulakée idin geucok ata gob. Seukée cu kheun Abu Keumala, jok teuh seudeukah. Nyan han haleue ata nyan kheun Abu Keumala. Ijih ata hareuem han jeuet peuhaleue. Geupeugah teuk cuntoh lé Abu Keumala. Nyoe surah Abu Keumala, kon surah lôn. Kheun Abu Keumala, cuntoh lagée ureuëng pajoh sie manok, pajoh iték. Untuk ngat sah tapajoh manok nyoe payah tasie bak takue. Keupeue? Ngat jeuet pajoh, syarat jih sie bak takue. Ah, nyan manok nyang trok taneuk pajoh ata haleue. Tapi meunyoe manok cu teungku, adak tasie bak takue teutab han haleue pajoh. Nyang keujeuet pancuri kheun Abu Keumala, ipajoh jisie ngon ipajoh udeb-udeb saban huköm. Nyang keujeuet hana payah sie, ipajoh udeb-udeb ju. Ya, pancuri-pancuri manok, nyang taneuk pajoh manok, pajoh ju udeb-udeb saban huköm. Adak tasi that han haleue, sebab syarat untuk pajoh ngon asah, yusi bak takue. Adak tasi teutap han haleue. Geukheun lé Abu Keumala, contoh lagée ata nyang hana mahal si. Tasi gajah, nyang gajah adak tasi ata teutap jih teungku bangke. Meunan cit peue lom, ureuëng-ureuëng peugét gadeng gajah, nyang peugét keu incin, nyang peugét-gét. Nyang peugét batée incin, nyang neuba lam seumayang, nyang bangke nyan. Oh, gajah nyoe isi teungku adak tasi nyang jipajoh. Peue ata rhah lom sumbu badeuk. Ha, peugét keu sikin, jameun nyan na ureuëng ba sikin nyan. Keu go sikin culok inoe bak keuieng seumayang, nyang najih nyan. Han sah nyang ka neuba lam seumayang nyan. Beugét-gét nyan. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lagée meuruwa, bak geuboh contoh meuruwa, geukheun lé Abu Keumala, keucuali meuruwa nyoe nyang na huköm di awé geutah. Sampai geukheun lé Abu Keumala, lôn apai teungku. Cit deungoe nyoe ta Abu Keumala kheun. Lôn apai lé lôn. Sidroe kupané keu nyan sagai kudeungoe. Kheun Abu Keumala, jameun nyoe keuleubehan Abu awé geutah. Meutameudagang u awé geutah, raseuki mudah lapan peukara. Peurtama pliek, keudua jantong, nyang keulhée reubong, nyang keupeuet kala, keulimong linong, keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Peurtama pliek, jantong, reubong, kala, nyan cit tamangat that keu Abu Keumala. Linong, linong ata lalang blang, ya. Nyang jeuet pajoh. Nyoe nyang tareubah lé Abu Keumala. Nyang keulimong linong, keunam kirée, kirée nyan seubangsa nyan cit, lôn pih hana tamuphom kirée nyan lagée na ureuëng peugah lagée peue, lagée uleue lé nonton. Ina talang iek blang. Keunam kirée, tujoh ceurapée, lapan meuruwa. Nyan tujoh ceurapée, lapan meuruwa kheun Abu Keumala, pane huköm, tapi di awé geutah na huköm. Bak soe? Bak Abu Awé Geutah almarhum. Abu Awé Geutah geupeugah lé Abu Keumala teungku, nyoe keuleubehan Abu Awé Geutah. Nyoe kon neujak bak Abu Awé Geutah. Nyoe Abu Keumala peugah, keuleubehan Abu Awé Geutah, meusi geudrop meuruwa, pluk geudrop meuruwa teungku, geumat meuruwa geu. Nyan meunyoe hawa geuneuk pajoh, deuh tulésan teungku, geukalon bak mata geuh nyan halal. Pajoh ju. Si ceurapée teungku halal. Jadi nyang hawa geuh nyan meusi teukeudi meuheuet geuh, geupeugét meunan lé Tuhan. Tapi itu khusus untuk Abu Awé Geutah. Kheun Abu Keumala, geuh nyan han jipeugah pengumuman. Han jipeugah apa-apa, saudara-saudara, ceurapée halal, lanjut. Nyan khusus keu geuh nyan, nyan dub keuramat Abu Awé Geutah. Jadi cerita nyoe teungku, nyoe nyang peureulée lôn peugah. Cerita nyoe pernah lôn peugah bak ureuëng beuet di Samalanga awai. Sidroe aneuk miet beuet di Samalanga keu ureuëng beuet, icerita bak lôn. Cerita bak lôn. Teungku, meunyoe Abu Keumala peugah teungku ka lôn patéh. Kamoe jameun watée beuet di Samalanga lheueh meulinggai Abon. Nyoe kheun ureuëng beuet Samalanga. Lheueh meulinggai Abon, Abu Keumala seuréng geujak keudeh teungku. Geujak bak Abu Keumala, bak Abon u Samalanga. Watée trok u Samalanga geuduek bak kubu. Geuduek bak kubu geumeudoa cukup treb-treb Abu Keumala. Nyan, dum ulama geuduek bak kubu geumeudoa. Na ureuëng uroe nyoe hanjeuet meudoa bak kubu. Mantong neuseutôt droeneuh. Nyan ho nyang neuseutôt, neuseutôt neuh. Peue neuseutôt ulama, peue neuseutôt awak lét ulama, nyan ho nyoe pulang pike bak droeneuh. Nyoe nyang bèk jeuet keudawa malam. Abu Keumala teungku geuduek ateueh kubu, malah ipeugah lé ureuëng beuet nyan, "Pernah kamoe deungoe teungku, kamoe dong i sampéng ramé-ramé meu-eu Abu Keumala, geupeugah haba ngon ureuëng lam kubu ngon Abon dua geuh." Lagée ureuëng udeb geupeugah haba, sampai geukheun lé Abu Keumala, "Gét, gét, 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 gét Abu, gét. Insya Allah, gét Abu, gét. Peuet laén peue na lom Abu?" Geutunyok-tunyok ateueh kubu. "Laén peue na lom nyang Abon peureulée peugah, Abon peugah laju." "Gét, gét, gét. Insya Allah, gét. Jeuet lôn peubuet." Nyan meunan geuseuôt lé Abu Keumala. Nyan ngon kubu. Nyan keuleubehan Abu Keumala. Ngon ureuëng maté, ngon ureuëng ka meulinggai, han ngon Abon Aziz, jeuet peuhaba dua geuh. Nyoe meunyoe kupeugah bak ureuëng nyang hana peudeuga nyoe, nyoe memang ureuëng ramé ureuëng han patéh. Tapi nyoe cerita ureuëng beuet nyan teungku. Nyan keuleubehan nyan ngon ureuëng meulinggai jeuet peuhaba. Itu nyang ngon ureuëng udeb hai deungoe, geutak geulet ma geuh. Maka nyang lôn keumeung peugah teungku, Nabi Daud bunoe ngon manyét geupeugah haba ngon roh kan. Ngon roh geulakée idin bak Tuhan. Geupeugah, "Auria, tapeumeu'ah lôn Auria. Gara-gara lôn gata-gata meulinggai. Sehingga gata hana tateumeung rasa nikmat donya, tapeumeu'ah lôn Auria." Rupanya teungku iseuôt lé roh si Auria nyan, "Ya Nabi Allah, hana kupeumeu'ah. Watée sot hana geupeumeu'ah, geubeudôh Nabi Daud, geuplueng lom. Ha geuplueng, geuék lom ateueh bukét nyoe. Geusujud lom 40 uroe teuk hana geubeuet-beuet ulée malée keupada Allah. Maka bak watée nyan nunggu, Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée, sehingga roh si Auria jih geupeuleumah lé Allah Taala syeuruga. Geupeuleumah cukôp jai syeuruga. Di antara seukian le syeuruga nyan nunggu, na saboh syeuruga nyang luar biasa geupeugah lé Allah. Tari that syeuruga nyan. Nyoe bahasa lawét nyoe super VIP lah. Ikalon lé roh si Auria nyan, itanyong bak Allah, "Ya Allah, seukian syeuruga nyang Engkau jadikan, pakon syeuruga nyoe tari that saboh, ya Allah? Keu soe neubi, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Syeuruga nyan Lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa gob." Nyang tem peumeu'ah dosa ureuëng laén. Rupanya tapeumeu'ah gob teungku cukôp payah. Lakée meu'ah mudah. Lakée meu'ah mudah jih teungku. Peumeu'ah payah. Contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Malam 17 Ramadhan inoe di meulasah di Balée Putéh nyoe di meulasah Blang ku, na khanduri nuzul Quran. Mupakat aneuk miet muda, peue tasi kaméng sigoe. Nuzul Quran. Khanduri, gét, gét, gét. Bloe teuh kaméng dua boh, lam raya-raya. I geulanggang inan ku sie kaméng inoe di meulasah. Rupanya teungoh pajoh sie kaméng nunggu lheueh seumayang-seumayang taraweh pajoh sie kaméng. Beudôh teungku imum ku, geucok aweuek. Geudong bak binéh beulangong meugeuteumok tasi. Sab lé geubeuet meunoe, teudah boh panah puk lé geutiek laén. Wah, geulé nyang gak-gak si, sab geupasoe lam plastik. Geuteumok lé, wah, geu nyang beue-beue keudeh geutiek. Nyang agak-agak hana meu'oh saoh, nyang keudeh. Cok lé asoe lam gak-gak, pluk lé lam plastik. Ai nyang ka geupasoe lam plastik, ku geupasoe di boh kuah lom. Na aneuk muda sidroe iduek lam kawan ku ikalon teungku imum. Hai ipike beudôh teungku ijak atau teungku imum, tu misok. Meuputa-puta teungku imum lam ayan, lam ayan si kaméng reuh. Boh panah lé jak krong tamon. Meukaru teuk. Lam karu-karu ibeudôh keutua peumuda itanyong keupeue ka song teungku imum. Isoe lé aneuk muda nyan, model puwoe rumoh. Tanyoe ka lheueh janji, uroe nyan pawai tapajoh beusama, inoe hana model puwoe-puwoe. Teungku imum mantong model awai. Itanyong lé keutua peumuda bak teungku imum, "Teungku imum, droeneuh ho neuk bai?" Geutanyong teungku imum, "Tapasoe lam plastik, taneuk keubah keu ureuëng beuet, tajula, nyang ka galét ma keuh." Ijih pih ka lheueh tumbok aneuk tuho jak lé, ku ka geulet ku, ku. Meumalée teuk. Nyan lakée meu'ah mudah, lakée meu'ah bak teungku imum mudah. Pajan? Meusti teukeudi han mungken malam nyan, ipreh uroe raya. Teuh uroe raya ka lheueh seumayang uroe raya, Allahu Akbar. Keu teungku imum mudah mandum, mudah mumat jaroe, mumat jaroe. Beudôh jak teuk. Jak, jak, jom baréh, jom baréh, jak, jom baréh, baréh mumat jaroe. Ibeudôh aneuk muda nyang soh teungku imum ku, rot likot gob ijak. Iculok aju jaroe keudeh lam kiak geutiek gob. Idong teungku imum pi geumumat laju. Hana geu jih, plak geujongok kaji. Ureuëng laén kan ka meukeureuléng-keureuléng, "Allahu Akbar, Allah," yue lé ureuëng laén. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku imum, neupeumeu'ah lôn, Teungku imum. Ateueh insiden 17 Ramadhan uroe nyan. Nyang kusoh droeneuh reuet lam beulangong si kaméng, Teungku imum. Memang salah sangka, Teungku imum. Hana kusaja, Teungku imum. Neupeumeu'ah lôn, Teungku imum." Geuseuôt lé teungku imum, "Ilôn pih lagée nyan cit." Nyan bak geuseuôt ilôn lagée nyan cit, nyan perlu dipertanyakan kembali. Ilôn pih lagée nyan cit, nyan peue maksud teungku imum? Sebenarnya nyang maksud teungku imum ilôn pih lagée nyan cit, beukusoh kah beurot lam beulangong. Nyan maksud. Ya kan nyan maksud nyan? Nyan teungku, maka meu'ah bak babah mudah, tapi bak até nyoe, nyoe keuh nyang bak até nyoe payah. Payah that-that bak tapeumeu'ah bak até. Dubna teungku, lagée Nabi geutanyoe igeulawa keunan watée prang Uhud. Igeulawa jipanah, jigeulawa patah gigoe Nabi teungku, patah gigoe ro darah. Neutreun malaikat Jibril neujak peugah bak Nabi, "Muhammad, inikah balasan mereka atas dirimu? Maksud gata cukup gét, tujuan gata cukup gét, Muhammad, taneuk hu awaknyan, taneuk selamatkan awaknyan dari pintu neraka, taneuk ba awaknyan bak pintu syurga. Tapi apa balasan, Muhammad? Dubnoe balasan awaknyan igeulawa gata, Muhammad. Muhammad, Muhammad, lôn beuet Gunong Uhud lôn geulawa ateueh awaknyan nak keumah ma meunyoe basa tanyoe." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Na geupeurintah lé Allah, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hai, Allah hana geupeurintah, tapi meunyoe takheun, kuhambo ju." Neukheun lé Nabi, "Jangan, Jibril. Kalau memang tidak diperintahkan oleh Allah, bék." Neuba jaroe neumeudoa Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, berilah petunjuk-Mu kepada mereka. Fa innahum la ya'lamun, mereka tidak mengetahui, ya Allah. Hana jiteupeue, ya Allah. Meunyoe jiteupeue, meutayue hai tim. Na meunan teuh. Itanyoe bék aneuk geulawa lé yah, aneuk manyak geulawa, tum geulawa, papu geuh. Cit ban saboh keuluwarga kah na paih. Ya, aneuk ban saboh keuluwarga. Nyang geulawa aneuk miet. Na tom peureunah sidroe ureuëng meunoe mi, rumoh geuh nyan itot lé gob, itot rumoh geuh lé gob. Watée lheueh itot geubeuet jaroe geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, rumoh lôn ka itot, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah, rumoh lôn nyang itot nyoe semi permanen, ya Allah. Tapi neubalah, ya Allah, beupermanen. Neujok laén, ya Allah, ya Allah, Tuhanku, nyang ka tutong nyan TV tiang hitam putéh, TV hitam putéh tajameun, neubalah laén, ya Allah, LDII, pura LDI. LCD, hai, putar LDII. LDII, Lembaga Dakwah Islam Indonesia. Ya Allah, ya Rabbi, neubi, ya Allah, keu ureuëng nyang tot rumoh lôn nyan beuteubuka pintoe até jih, ya Allah. Andai kata jih musoh ngon lôn, beujeuet keu syedara lôn. Ya Allah, Tuhanku, andai kata jih ureuëng kafé, ya Allah, bri tamong Islam, ya Allah. Dan, ya Allah, Tuhanku, beubék rôh itot rumoh ureuëng laén, ya Allah. Beuseb ngon rumoh lôn itot, rumoh lôn bék rôh itot lé rumoh ureuëng laén, ya Allah. Neupulang keu lôn, ya Allah. Neubi keu lôn beuleubeh gét bak nyoe. Na ureuëng meudoa lagée nyan? Nyan, nyan, nyan. Itanyoe ban itot rumoh geutanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, rumoh lôn itot, rumoh Pak Geuchik ikeubah." Itanyoe itot keuchik-keuchik. Ka meunan tipe dia. Jadi beuitot rumoh Pak Geuchik, mandum rumoh-rumoh Teungku Imum, nyan baru, cok, oke, oke, rumoh kami minta itot. Nyan meunan tipe dia. Maka nyoe keu payah that bak até nyoe. Payah that bak até nyoe. Sebab até nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Hana patéh até modal untuk woe bak Tuhan. Hai. Inoe ban neujak bak jalan, sab neujak bak jalan, nyang leubeh-leubeh nyoe kan teungoh ipeugét jalan, bak. Na titi-titi reuloh mandum kan, ituléh peue, meusti na moto beko teungoh ipeugét titi nan. Ituléh bak pamflet, "Hati-hati, titi rusak. Hati-hati, jalan anda sedang diperbaiki." Ka mandum meunan tulisan. Apa tidak ada kata-kata lain yang lebih cocok? Pakon hai tuléh, nyang meusaboh nyan jeuneujak. Dak meudeh meutuléh ti, nyang jak nyan ureuëng teubleuet, nyang ék moto ureuëng teubleuet, nyang ék Honda ureuëng teubleuet. Ka hana ureuëng buta bak moto. Pakon hai tuléh, mata-mata bék neupit mata, titi reuloh keumah ma nyoe. Atau na bahasa laén, teudong moto, teudong Honda ngon rem, ka jituléh rem, rem, bék tuwoe neuteugon rem, tutu reuloh keumah nyoe. Atau na bahasa laén, karena tajak ngon moto gas bak gaki, tajak ngon Honda gas bak jaroe, kan jituléh gas, gas, bék teuga that neugas, ku takot tang nyoe habéh gas. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Jih jaweueb sigoe. Nyan meu ureuëng tuléh teungku neutanyong hai teupeue jaweueb. Ya, ci neutanyong bak ureuëng tuléh, nyan tu'oh jaweueb, kujok péng sijuta. Jih tuléh mantong ku hana teupeue. Ya, neu-eu teuh lôn bi jawaban ngon tu'oh pakai tuléh hati-hati. Karena seulamat manusia ngon até. Geutanyoe watée tajak, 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 titi, titi, pluk maté. Watée maté dia, di akhir penghujung kehidupan kita, malah di akhirat ada sebuah titi di sana menunggu kita semua, yaitu titi Siratal Mustafa. Hana deungoe, ya? Keuchik Mustafa? Mustaqim, Mustafa dek Mustaqim. Di titi yang terakhir, titi Siratal Mustaqim, na pamflet cit meutuléh. Apa tulisannya di sana? Ci deungoe lôn baca ata tulisan nyang na idéh. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Yauma la yanfa'u malun. Hari ini tidak ada manfaat harta dan anak. Illa man atallahu biqalbin salim, kecuali mereka-mereka yang ingin bertemu dengan Allah biqalbin salim, dengan hati yang bagus, hati yang sejahtera. Ternyata meutuléh bak titi siratal mustaqim, yang lewat hanya ureuëng nyang gét-gét até, nyang keujeuet tulisan bak tutoe reuloh, hati-hati. Seulamat ureuëng ngon até, lewat ureuëng bak jalan ngon até. Ci neueu cuntoh, titi ka jikueh lé moto beko, ipeuduek bak u, rak noe lhée bak, rak noe lhée bak, i teungoh-teungoh ruhueng bak tutoe. Sidroe ureuëng geujak ngon moto, ulée moto panyang. Double cabin, Fortuner, Pajero Sport, peue lom moto lawét nyoe nyang panyang-panyang ulée, Kijang Innova, Avanza, ulée ka cukup panyang. Supir pat geuduek? Peue bak ulée moto, peue dalam moto geuduek? Di dalam, supir di dalam. Ban moto pat? Iyup gaya. Ban moto ka iyup. Watée keuneuk peulewat titi teungku, na pernah supir geubuka pintoe geu-eu ateueh ban? Oh, kajak ban bèk keunan. Iyai tutoe. Nah. Na geu-eu tutoe. Tapi pakon lewat? Até. Ikheun lé até lewat, lewat. Ya, ya, ya. Lewat. Maka watée tajak bak jalan teungku na kaca aqua inan, tagilhô ngon moto, thuep keunong. Pakon? Ikheun lé até, mata dieun ko. Tapi até cukup tajam pandangan. Mata hana tajam pandangan ko. Hana tajam pandangan mata, ci neueu hana tajam pandangan mata. I mata teungku jangankan jaoh, na nyang bak binéh hana kalon. Na ureuëng sakét mata, ék mata ubé raya teungku bak binéh mata, ban saboh nyang jak-jak. Adak meudeh meudeuh ti lé mata. Tapi na nyang payah ikheun lé gob, nyak puwoe beulukah lé ka kreueh, hei. Idéh lé gob pa beulukah, bak binéh mata ni. Apa ku nyoe lé? Ah, ni ka tikau roh. Dih lé mata. Anu ko. Tapi pandangan hati cukup tajam ko. Han deuh ikalon lé mata, deuh lé hati. Sidroe ureuëng inong teungku geubeudôh jak manoe kareuna gobnyan ureuëng gasien, rumoh geulikot moh teungku di, jak oh rumoh. Mon. Lagée-lagée model tanyoe jameun na teuingat na. Model mon geudeh bak binéh blang. Lam bak meuria, ideh WC teungku, WC lam bak meuria keu inan mon. Nyan ureuëng gasien meunan teungku, geutôh ék likot keudeh. Ureuëng gasien gét akai. Lé geutôh ék, ipajoh lé manok ék, ipajoh lé asèe, jeuet pajoh. Tanyoe kaya teungku lam rumoh takeuba bék ipajoh lé manok. Tanyoe trok bak ék bék ipajoh lé manok, nyan duek kriet teungku. Ureuëng kaya, ureuëng gasien kan, mon ideh, WC ideh, kama geuéh dalam rumoh. Tanyoe kan lam kama leungkap. Inan kasô, dispenser saboh inan sampéng geuh, lé nyan na kama manoe, inan manoe, inan tôh ék. Ka tinggai tabloe magicom saboh, culok ju bak ulée empat éh, pajoh lé bu, jép lé ié, tôh lé ék. Han tapeue pih. Pajoh-pajoh bu, tôh ék rot inan lam kama. Di ureuëng gasien teuh hawa geutôh ék lam kama geuh. Payah mita plastik. Tôh lé lam plastik, bungkôh, buka jeundela, geulawa luwa. Sangkon com-com bak limeng gob deh. Singoh beungoh beudôh ureuëng jak po bak limeng, ramah-ramah, geupike adé ka na. Keumbak geupike adé ka na, bang geubuka plastik, ka adé bang maé dalam. Nyoe sang ka teumeung jieb ié lom. Nyang lôn keumeung peugah tanyoe keutajaman hati tu. Nyoe kan cerita keutajaman hati. Nyoe modal untuk woe bak Tuhan. Sehingga sidroe ureuëng gasien geubeudôh jak manoe bak palang mon ideh, bak mon ilikot moh. Lé geumanoe teungku, watée manoe jak geusut bajée lah, ureuëng inong. Bak geusut bajée meusangkot taloe takue, thok putôh gancéng jih putôh kancéng nyan. Alah ya Allah. Ka putôh ya lah, geuta trép maka trok masa. Ka 15 thon, hai 15 boh aneuk miet ngon taloe takue nyoe. Ka yue phon meukawen jilamé geuh. Geusuet bajée putang geulhat teuh bak palang mon, bak palang mon nyan keunan ôn u kan. Geulhat sab geulhat, geucok taloe takue peuduek jua bajée kutang. Geumanoe teuh. Ata manoe kamoe gasien teungku sira manoe seumeurah. Seumeurah kupuk-kupuk ija dua ôn péh-péh bak palang mon. Pum, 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 bru, bru, bru. Beudôh cucu nyan lheueh manoe-manoe rhah droe nyan cok ija-ija sira teubiet adé. Beudôh woe ju rumoh. Panyang trok rumoh sidroe ureuëng inong teungku bang keuneuk seumayang tinggai geuh. Ho ka taloe takue. Ya Allah, ya Rabbi. Ho ka teuh takue. Alah, meugeuseuta teuh. Geubuka lé lemari teungku, habéh geutarek ija-ija mandum, ho ka taloe takue, nyang bak aneuk na ka eu taloe takue lôn hana ma. Lah ya Allah ya Tuhanku, tujoh mayam tarek nyan. Lah, ho ka teuma. Hai mak, neujak seumayang keudeh gam. Ka seumayang, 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 taloe takue gadôh hana peue. Man bang ka gadôh taloe takue hanjeuet seumayang. Neujak seumayang lé teuh seutôt lom mak, abéh-abéh watée. Hai pike geudong seumayang. Allahu Akbar. Alét ku geubak palang mon bak bajée kutang. Ha, tu. Nyan mata dikalon. Nyan até ho kujuk tajak, oh, pandangan até. Contoh nyang paleng toe mantong lôn peugah. Nah, jinoe nyang nyata mantong. Hai. Aci neukalon matang geulumpang dua, deuh ci neu keudeh. Ha kan? Han deuh matang kan? Meunyoe ngon mata. Tapi ngon até, sab neupet mata, uma teungoh ék dipat preh matang. Nyan habéh teungku trok bak siang malam deuh. Habéh meuseujid matang deuh, keudè-keudè habéh mandum deuh, habéh deuh. Ya, ni kan. Trok bak tapet sigoe teuk ka deuh peurontok matu nakri tuléh. Bukai lé. Hai peurontok nyang tutoe nyang meusen peurontok padé keunan nai keu keudè matang. Bukai lé. Karena ketajaman mata, ketajaman hati lebih tajam daripada ketajaman mata. Contoh yang paling tolong, ulôn payah tapeugah contoh tapi-tapi boh tu. Buleuen puasa. Keuneuk buka puasa, taundang jamé ureueng 10 droe rumoh tanyoe untuk buka puasa bersama. Ya. Sifeuet ureueng Aceh meunan ku. Teupajoh khauri beuramé-ramé. Lagèe lôn tuan jak tanyoe lé bak rumoh soe inan bak sagoe nyan. Pajoh khauri tanyoe ramé-ramé kamoe pajoh khauri. Rupanya teungoh buka puasa nyan ku taundang na ureueng buta sidroe lam kawan nyang geuduek inan keuneuk buka puasa. Jadi keubeutulan ku meunyoe ta-eu-eu jeuem mandum hana paih jeuem. Hai meunoe kon hana paih ku. Tanyoe bak jeuem sabe dawa ku. Hana patéh ci neu-eu jeuem droe deungon jeuem lôn nyoe teutap han paih. Droeneuh padum kami nyoe? Nyan, nyoe 6 poh 11 noh, nyoe jeuem poh 12 ku. Nyan, kan dawa bak jeuem. Maka geupeugah tu, daripada ta-eu jeuem, geuh tapeuduek radio ju sampéng. Ha, keu preh teubuka puasa bak radio. Deungoe bak radio nyan. Rupanya na pengumuman bak radio. Kepada seluruh masyarakat Kota Bireuen dan sekitarnya, kini telah tiba waktu berbuka puasa. Kami dari Radio FM 008 Bireuen Kota Juang mengucapkan selamat berbuka puasa kepada Anda yang melakukan ibadah puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Selamat menunaikan ibadah puasa. Kakai musuh nyan, Pak. Watèe keuneuk buka puasa, na ureueng bismillahirrahmanirrahim, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, plup lé lampu. Watèe lé lampu peugeukeue lé ureueng. Apa ku geurab culok lam mata. Keunai teubiet su ureueng nyan. Ka rab culok bubu lam idong tu. Tuh, sidroe teuk awak PLN nyan lé Yahudi mandum. Hai ka neuk buka puasa, kai peuleueh lampu. Mandum mupèp-pèp, ya. Nyang na mata mupèp-pèp, Pak. Ureueng buta na mupèp-pèp. Meugabuek dan. Nyang meusi kadang nyang bak ureueng buta, meunurot droeneuh kiban nyang ka ipeumaté lampu. Geuthô lé ureueng buta kayu koh tiang-tiang di mandum. Ya kan, gobnyan kan ngon mata ngon até. Tanyoe na mata, até hana beutôi nyang keujeueng pèp-pèp. Ah, nyan. Maka ci neu, sidroe ureueng buta di Meunasah Blang. Ureueng-ureueng Panton Labu atau ureueng Lhokseumawe geumeukawen u Meunasah Blang, ureueng buta. Watèe beungoh geubeudôh geuék moto, ho Lhokseumawe jak mita rezeki, jak theun seudeukah rata, geupuwoe keu peurumoh. 15 thon geumeukawen u Meunasah Blang, Pak, meusigoe hana salah teugoe rumoh. Geukheun bak moto, "Ho, Babe, hop! Bak galon reuleuet beuh! Bak galon, bak galon, bak galon! Bèk lewat, bèk lewat! Ya, ho, ho, ho!" Padahai meugeudeuh kalon dan. Watèe treun geuék RBT, na RBT nan. Keubeutulan RBT ureueng barô. Idéh nyang ho na? Meunasah Blang. Ju sa. Di ureueng RBT ka hana cepat tu. Keu lé ureueng buta ka, nyan, lorong nyan beuh. Wait, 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 nyan, lorong, wait, bai tepi Honda nyan. Pakon lôn peugah meunoe, Pak, lôn pernah ipeuduek dakwah lé ureuëng buta di Medan. Tapi hana trok Medan lom, keunoe beu teuk. Gampông ka tuwoe lôn, hana tupat lé. Pokok jih ureuëng buta mandum, ureuëng tunanetra, Pak. Watée geupreh lôn geubeuet jaroe, "Teungku, ka, ka, hu." Geutelepon lôn malah geupeugah, "Teungku nyoe bék tuwoe, Teungku, bék lewat, Teungku." Ha, lôn Teungku lôn sôk bajée warna pink. Lheueh pat geuteupeue pink hom nyan. Nyoe Teungku. Bék lé nyoe teungoh lôn ingat peue gampông ka tuwoe lôn. Pokok jih lôn ka lheueh lôn jak dakwah keunan, Teungku Yunus Sidi Cut sigoe keunan dakwah. Baroesa na ilakée lom itelepon lôn, tapi han teumeung jak lé. Nyan, di Medan, di Medan keunoe. Nyan khusus musala-musala, musala tunanetra, ureuëng Aceh mandum, ureuëng Aceh mandum, mandum buta. Malam nyan nyang beuet trok, nyang beuet sagai kon buta, Teungku, protokol ureuëng buta, mandum ureuëng buta. Lôn kalon ureuëng cukôp gara-gara ngon ureuëng, na nyang mata geugöt. Lôn hék lôn beuet-beuet jaroe. Lôn cukéh rupanya barô geubeuet jaroe Teungku. Buta cit. Ureuëng nyan ureuëng Aceh, ureuëng Trienggadeng. Ureuëng Trienggadeng. Nyang hana buta sidroe Teungku Imum lam kawan nyan ureuëng Geudong. Nyoe kan cerita rekayasa lôn peugah. Nyang keujeuet lôn peugah lôn keutajaman mata ureuëng buta hayeu Teungku. Ilôn aneh that Teungku, sampai bak geutreun nyang geupeugah, "Teungku, Teungku. Ya, na treb di moto Teungku. Ya, hop, hop, bék bak seupôt that Teungku. Bak seupôt." Lé pat geupat seupôt ya hom. Ya Teungku. Han patéh nyang bak supir lôn, dua lôn. Lôn teukhém lôn. Aneh. Nyan bat. Nyang keujeuet ureuëng buta Teungku, 15 thon geuwoe u rumoh, hantom salah. Teukeudi jiôh ipeudong geukheun bak RPT, "Ho, ka, ka, bék lewat, bék lewat, ka, ka, oh, maka lewat." Geutreun geutanyong, "Padum péng?" So, RPT 5.000 mantong. Geusuet teuk péng, geusa pucôk 5.000. Watée geucok péng na oi 50 lam kawan nyan, oi 50 ngon oi 5.000. Di ureuëng RPT ipreh, geubeu keu oi 50, beu keu oi 50. Hana peue tapreh, ku han salah ureuëng buta. Di ureuëng RPT preh-preh silap, beugeujuk keu oi 50. Geumat geuramah, sap, geucok oi 50, ploh lam geutong julok. Alét ku geukeudeh julok. Ha, geujok péng oi 5.000. Malah geucok oi ribée-ribée lam utak jai geujok, oi 5.000, 5.000, ha. Han salah ku na, ka han meujok oi 50 ngon 100. Oi 100 ngon oi 50 pluek lam kantong julok. Watée trok bak pintoe rumoh bak pageue Teungku, na tutu dua krek bak peuen, geuraba-raba ngon gaki lé ureuëng buta. Sap, plak, geudong paih timang hu geuwoe. 15 thon geuwoe meulasah blang nyoe Teungku, hantom pernah salah, hantom pernah geuwoe rumoh gob, hantom geutamong bak rumoh gob Teungku. Hantom meurôh meucok peurumoh gob. Itanyoe mata-mata na kacamata pakai rumoh gob, woe peurumoh gob meuramah sigoe-goe. Lôn keumeung tanyong, nyang selingkuh peue ramé ureuëng buta peue ureuëng teubleuet? Ka ureuëng teubleuet peue kureueng? Peurumoh droe geubeuet, peurumoh gob han trok wa, pakon trok geuwa até geuwoe sigoe-goe. Ureuëng inong teubleuet mata Teungku, tapi lakoe gob iwoe rumoh geuh nyan jeuet. Padahai meubuta pih geuteupeue Teungku, meusi buta Teungku, tateupeue cit nyang keu lakoe droe teuh. Lakoe droe teuh hana misé. Teuwoe lakoe gob bantang baraba bak abah, tapeugah, "Oh, keu nyoe keu lakoe lôn, keu lakoe lôn. Nyoe kon, kon, kon. Neuminah keudeh, neuminah keudeh, neuwoe keudeh. Nyoe keu lakoe lôn." Geutanyong pan turi, kuturi, lakoe lôn hana misé, droeneuh puata nyoe, putupée peutikoh bak abah nyoe. Nyan, maka nyang selingkuh uroe nyoe ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana nyang ku, keu até gét. Jadi mata nyoe Teungku hana fungsi jih. Ata-ata gob meuraba. Ceumeucu leubeh ramé ureuëng teubleuet, puata, puah deungoe. Nyang meurampok ramé ureuëng teubleuet, ureuëng buta hana pernah meurampok. Na tom pernah ureuëng buta tapi-tapi buta geumat beudé bak teungoh jalan. Ya. Turun semua, turun semua, turun. Hana, oh. Lôn yakin hana, ban saboh donya jih neujak. Hana. Até hana gét, maka hana fungsi mata pun, hana teupeue ayat Quran teupeue na leungkap. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe, meu'ah nyang paleng payah bak até Teungku, bak babah mudah. Maka lakée meu'ah mudah. Bak peumeu'ah payah. Maka jih roh si aulia jih Teungku, watée geupeuleumah syeuruga lé Allah, geupeugah lé Allah, "Nyoe syeuruga nyoe lôn bi keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya gob." Soe nyang tem peumeu'ah desya ureuëng laén, lôn bi syeuruga nyoe. Ijaweueb lé roh si aulia nyan, "Ya Allah, Nabi Daud punya problem dengan saya, punya permasalahan dengan saya. Andai kata saya maafkan Nabi Daud, ék neubi syeuruga nyan keu lôn, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon meukeukah, soe mantong nyang tem peumeu'ah gob akan lôn bi syeuruga nyan." Iseuôt lé si aulia nyan, "Ka lôn peumeu'ah desya Nabi Daud, ya Allah." Maka geutuenglah taubat Nabi Daud. Nyan kalon. Man Nabi Daud na salah, Teungku? Memang secara lahirnya Nabi tidak pernah berdosa. Nabi itu maksum, Nabi hana dosa. Tapi nyan na lagèe masalah, Teungku, sebagai contoh kepada manusia. Nabi nyan kon contoh keu geutanyoe. Aci neukalon lam kitab I'anatut Talibin, lam kitab Ianah. Jilid 2, bèk salah lôn tuan, meunyoe kon jilid 2, jilid 3, Teungku, ka tuwoe, ka trép that lôn eu kitab. Neukalon meunyoe hana neuteupat, Teungku, bak daftar isi neukalon, neulikot, neu-eu bak daftar isi, ada kelebihan Asyura. Asyura nyan 10 Muharram. Nyan tu insya Allah, nyoe na watèe, kadang nyoe na undang-undang, nyoe ulôn tem jak, nyan pih lôn pikir-pikir lé. Bak Asyura, tidak peugah kelebihan Asyura. Kelebihan 10 Muharram termasuk di antaranya, "Ghufira li Daud zambihi," meutuléh lam kitab, Teungku. Malam nyoe jicok kitab, Teungku. Neucok kitab tu, meunyoe hana teupat, neucok Ianah ban peuet boh. Kitab Ianah peuet boh jilid, neucok neuba keunoe, jilid lôn peuleumah. Meutuléh lam kitab, "Ghufira li Daud zambihi," diampunkan dosanya Nabi Daud, yauma Asyura, uroe Asyura. Nyang keu nyan masalah. Digeupeuampon dosa Nabi Daud lé Allah. Nyan kalon, awai han geutueng taubat Nabi Daud. Pakon? Permasalahannya menyangkut dengan manusia. Ya, ni, sidroe nabi terhenti taubatnya gara-gara menyangkut dengan manusia. Apalagi dia manusia biasa, Teungku. Maka geutanyoe nyoe keu ibadat Ramadan nyoe tergantung menyangkut dengan manusia jih. Menyangkut ngon manusia. Maka lôn peugah bunoe, aneuk ngon ayah, tetangga ngon tetangga, ureueng inong ngon lakoe. Nyang keujeuet dak meudeh tanyoe-tanyoe ureueng inong, Teungku, nyoe bèk tapanyang that, memang le that cerita ureueng inong nyang dosa ngon lakoe, Teungku. Tapi paleng kureueng untuk neusambot Ramadan mi, ci sigoe-goe hai mi meutuwah, neuteugom lakoe neuh. Krum bak jaroe deungon leubeh-leubeh lheueh seumayang, nyoe na seumayang ci cukup mantap, Teungku. Na seumayang jamaah di rumoh, lheueh meudoa-meudoa lakoe, teugom ju bak teuôt lakoe, krum bak teuôt lakoe, bèk peuleueh-peuleueh bak teuôt. Oh, neuh bang. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. 12 thon ka na meukawen dua, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe, hana teuntèe raseuki teuh. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk. Nanggu, lôn ramé ngon. Ilôn ngon lôn mulai tukang becak. Mulai awak EU trok bak anggota dewan na ngon lôn. Tapi hantom pernah meunyoe nyang anggota dewan, hantom pernah lôn seutôt-seutôt, ku sekedar meureumpok meunan. Na nyang pernah ngon lôn anggota dewan, hana aneuk meusaboh, ku ka jeuet keu anggota dewan. Hana aneuk. Nyang keujeuet na ureueng 40 thon ka meukawen meusaboh tan aneuk. Mai tanyoe 12 thon 12 droe. Alhamdulillah dah ku. Ya termasuk extra jos barang ni. Hana peue ku. Hana peue beuramé aneuk. Nabi tanyoe singoh bangga geuh ngon geutanyoe le aneuk. Meuaneuk ju meunan aneuk 10 boh teungku, taintat bak dayah, 10 boh dayah taintat. Inoe kan cukup mudah ku. Daleh pi bak dayah meunyoe tajok sikula, nyang na sikula, meuhai bacut, nyan na sikula ku, kok mudah. Paling-paling wang masuk sagai meusti tajok keunoe blang beuladeh, padum habéh ku. Habéh keudeh keunoe 500 ribèe. Ka beureh mandum. Tajok bak sikula ku jutaan habéh. 500 ribèe péng tamong phon, duta péng bulanan. 20 ribèe sagai. Blang beuladeh sang 20, sekitar 20 lah meunan. Sibuleuen. Nyoe gampông tu 5 ribèe sagai. Nyoe 5 ribèe pih ada jikak mai, tageudam ya haya. Eh? Inoe tato ju aneuk tu meunyoe na aneuk 10 boh, tajok pantan lebu saboh. Bak Abu pantan, walaupun beliau sudah tidak ada lagi. Tapi kok ramé that. Wahid satu, ya. Tapi meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Jadi Wahid bang ka Lembu Isa. Ilôn adak sigeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureueng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo bak buku. Ilôn adak ilikot dah Lembu Isa cit. Teuma lôn meunoe lôn kalon, Lembu Isa lôn tuan lagèe Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama, nyang lagot ji Samsu. Di Panama putih-putih Lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gèt maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Abdus Somad ban saboh nyan. Ya Abdus Somad tunggu. Dakwah Abdus Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh taoh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah. Leusuboh dakwah, seupôt dakwah, nyan ban Abdul Somad jak dakwah. Leusuboh ijak geutat jai ureuëng, ukuran hana pat dong ureuëng, nyan ban Abdul Somad, Abdul Wahid lé Isya jak hana ureuëng. Nyang keunan beda lah kan. Bukai lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdul Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu ha bak penutup. Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid, awai wahid meureumpok. Man maju Abdul Somad. Ya, kena. Kecuali tabalek Quran. Gara Qul Hu ilée takheun baru Abdul Somad ilée phon. Ka? Hana deungoe lé, ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takeumira bahasa Arab, bacut deungoe. Jadi, wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat ka jameun, watée tabeuet damon. Jadi, salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watée kamoe jak beuet jameun, watée lôn tuan jak beuet awai uroe jih teungku nyang keu lagée nyan peurunoe bak damon. Wahidun satu. Jadi angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan na angka yang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keu nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun bahasa Arab. Tu bak nyoe pesantren jameun keu pesantren modern. Sehingga watée lôn di Arab ya, watée bak saboh watée lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watée nyan lumboi jih 075. 075. Lôn beudôh lôn jak lakée teuk bak awak jaga, bak resepsionis, ya. Lôn jak lakée. Lôn neuk lakée teungku ban tujoh limong ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah, meusti kan tujoh ngon limong. Bak nol, sabab hana tameurunoe, meuhana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumboi, padum nomor. 075, meuhana teuh lôn tu'oh kheun. Lôn peugah teujaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Ha, ha." Ha. Sab'ah khamsah. Lôn peubulat, lôn peugah sab'ah khamsah, tujoh limong. Rupanya icok teuh aneuk gunci teungku, ijok keu lôn lumboi 575 ijok. 575. Lôn peugah la, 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 kon, kon, kon. Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumboi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab kiban na peugah. Na taneuk bahasa Arab lumboi 10, na taneuk lam Quran. Lumboi 10 kan meunoe sa titik ya. Man titik kiban na peugah bak awak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai ha dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no ya, galom lôn jak sikula ka jeuet lôn tanya ya. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah hana beutôi that jih nyan. Bahasa agom. Buka, rupanya nyang peureulée lôn keumeung peugah nyoe ku, Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi. Nan deungoe. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe ke-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe ke-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa. Sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa. Na roh cerita rakam Nabi Musa, ya? Panyang cerita. Bèk cerita nyan, han teuma peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi cerita jih meunoe, Bu. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt, hana meuho plueng lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watèe na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ie. Bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureueng-ureueng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt, tamong ju." Tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watèe geupeugah lé Allah, lagèe keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilèe lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watèe trok Fir'aun meudang di bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, "Nyoe anggaran thôn padum ipeugah?" Somat proyek. Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watèe tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ie keulayi." Geucok tungkat, pang geupéh, blum meusambong laôt. Watèe meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, Teungku? Buhuk. Dia, Bu, kan sedang timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Indonesia buhuk pada ke? Ah, ke buhak ju ilèe. Itu dah tetap bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum ngop lom. Nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watèe hanyot u darat, rupanya iteumeung lé ureueng watèe nyan dibalsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Diformalin, iboh ie peungawét, ikeubah teuk manyét. Manyét Fir'aun mantong ikeubah, Teungku, di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeuk kalon, singoh siwa becak rak janton jak. Nyang peureulèe taneuk peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keu peureulèe Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keu peureulèe awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watèe ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bèk saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam buleuen Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi, Teungku, yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhèe-lhèe goe. Neu watèe teutueng seumayang tarah gaki lhèe, tarah babah lhèe, tarah jaroe lhèe, tabaca subhana rabbiyal azimi sunat lhèe, subhana rabbiyal a'la lhèe. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a ke-9 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, Jumadil, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuat Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah droeneuh. Habis Safa, Rabiul Awal lom, ka Mulud lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, sineuk teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan nabi tanyoe cit, bèk salah, keu nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureueng Yahudi. Jadi, meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahé Nabi selamat. Soe selamat? Yang pertama selamat mak geutanyoe. Peue pasai selamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh bina ureueng inong. Ureueng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka selamat ureueng inong. Ban selamat ureueng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena selamat mak geutanyoe, selamat ayah geutanyoe, selamatlah geutanyoe uroe nyoe lahé. Maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Geutanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watèe mulod, tahôi ureueng nyang peurtama nyang pajoh bu ureueng gasien, ka ya? Lagèe bunoe ceuneuk lagèe bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureueng gasien, sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureueng peugah, leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir, pane mubazir. Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureueng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watèe ipajoh bak ié lé iték, bu na, mihun na, dalam boh geuti, dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jiteupeue mulod. Sebab teuingat iték beurokah, lagèe nyoe meujampu-jampu dah. Iték-iték seunang. Ureueng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca teuntang imoh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardi aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureueng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureueng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureueng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureueng geutanyoe, teumasok di ureueng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watée mulod tahôi ureueng tayue meudike. Na ureueng jak meudike geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugét Nabi Muhammad geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugét mulod, tayue khantuk, tayue hôi ureueng, tayue meudalaé dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureueng meuseulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugét mulod na silaturahmi. Ureueng tibang geujak keunoe, ureueng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureueng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyoe meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watée mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saát taduek ngon ulama, cit leubeh gét daripada taibadat trok 70 thon. Nyan kan. Tapandang ateueh ulama lagée ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagée ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama lagée safahani keu Nabi, lagée ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama jalasani lagée ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neraka, dalam syurga keu Nabi. Meusapat geutanyoe ngon ulama-ulama teuh mulod, peue salah, tak toh salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe nabi nyang membuat perubahan. Itanyoe ureuëng uroe nyoe nyang galom teuntée peugét perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh sineuk dua uroe teuk nyoe cit peurayeuk-peurayeuk ureuëng nyang galom teuntée peugét perubahan. Ci neujak neu-eu uroe nyoe, ci neuteubiet u luwa, Teungku, neu-eu gamba, bubé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe hana lôn peugah peue partai, bèk enteuk ka han kèe-kèe han rumoh woe. Ilôn kutu'oh dia kan. Ha, ya kan? Ci neu-eu teuk gamba-gamba ureueng nyang bak partai nyan, peue ata geutuléh lé ureueng nyan, visi dan misi untuk tapeugöt perubahan ukeue. Dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyang ka jameun ka ata nyan peugah data lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapuwoe marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Itanyoe sehingga watèe kampanye tajak ramé-ramé, beusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé dan meusu, "Hidup!" Cit ureueng hidup jak keunan, ureueng maté peubuet keunan. Nyang abéh gura ka seupôt uroe-uroe asai, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana icak igeulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, teuh dudoe lheueh nyan ka Allah, Allahu Akbar kali. Ha, lheueh dipiléh ka dua Allahu Akbar. Teuh seumayang hali. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakèe ukeue bèk. Ha, meunan. Ya kan? Ci neu-eu teuk ureueng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watèe lôn tuan daerah jih na nyang ipeugah lé sidroe caleg, bèk tapeugah soe Teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Sebab uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kan bak perbatasan Aceh berarti mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét idéh Teungku, iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak, that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureueng sakét taba dari idéh, beungoh taba Teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meulinggai puwoe lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah, nyoe akan tapeugöt setiap kabupaten. Nya, setiap kabupaten akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, nyang inan. Peue rumoh sakét Zakaria. Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adék geuh nyan. Akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya Teungku watèe lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polines ipeugöt. Melahirkan mantong bai ba keunan di awak Polines nyan, pih, bawa lari ke sana, ka jih. Yue peuplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breueh-breueh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand. Alheuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko. Nyan kan pertanian hebat that awaknyan. Ha, ipeugah tanyoe, tanyoe tapajoh breueh Thailand. Karena di Thailand nyan sebenar breueh-breueh geutanyoe nyoe, watèe kirém u Thailand, watèe pasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breueh itam putéh teubiet. Nya meunan. Nyang ban jangi gob. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang itam daerah nyoe takirém keudéh, culok lam pabrik putéh lom. Ilôn teungoh mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, ai tabloe susu tak cai. Ah, bukan lé. Ci neu-eu teuk maka ureueng watèe kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik, pabrik Thailand lagak that. Jadi breueh tanyoe nunggu bai culok keudéh. Maka ipeugah lé caleg, di Aceh akan tapeugöt pabrik nyang lagèe nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breueh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bèk lé tapajoh breueh impor tanyoe. Bèk lé breueh luwa tapajoh. Breueh droe teuh akan tapeugöt pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuh lôn kalon di lheueh nyan ku, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng ata matang geulumpang dua. Daerah nyang mana? Hana, droeneuh teuba hana blang nyoe. Daerah kamoe nyang keu pabrik nyang bola balang. Musu, musu, nubira, bu, bu, bu. Asap, meunyoe tadong sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigiléng, breueh nyang paneuk patah, hanco breueh. Ah, nyan lhok, lhok jih hai teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang made in nyan, tajok keu iték, ibeuet jaroe iték, lakèe mah juga. Iték payah lakèe mah. Oi. Dikeue lé iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok, kendaki. Raya-raya that nyan duek pabrik. Rupanya taijanji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai meupeujak dawai. Nyoe ukeue nyoe mudah-mudahan bèk lé lagèe nyan. Ka nyoe, nyan nyang taharap. Meunyoe meunan ci neu-eu teuk, nyang lôn keumeung peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatu'oh, putron SBY tapiléh Jokowi, bak tapike Jokowi. Kon salah Jokowi Teungku, salah tanyoe ureueng piléh. Pakon ka tateupeue jih wie, keupeue tapiléh? Adak meudeh kan Joko Unun tapi. Jokowi wie ju iba ada ka ku wie tapi hana unun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai ngu. Bangai nyoe. Tanyoe cit kalon. Lakée meu'ah. Nampak kan? Nyoe nampak saudara lôn nyoe. Kuta Kedir. Hai lôn saya kaca lôn cit ka saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah yoh, tu bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, ci neukalon nam ban saboh donya, bak internet jih teungku kalon. Na pernah presiden buta? Na. Na. Mu dalam agama mantong salah piléh presiden. Presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong hai. Peue Abdurrahman Wahid? Hai nan jih kan? Wahid ayah, hai Abdurrahman nan jih. Malée ayah, ilong-long teumasok malée lom. Watée piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakée beuluwah kubu ya. Buta, ureuëng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta seubeunajih? Ureuëng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan geukheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kée. Presiden ka ureuëng jak ikeue. Seubeunarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureuëng buta. Itu kan balek roh ureuëng buta jak ikeue ureuëng teubleuet. Ha, ureuëng tapiléh Jokowi, wi, tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi nun. Jadi ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyang ka galom jeulaih perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe uroe nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe lôn hana lôn peugah lôn piléh nyoe bèk salah. Bèk ka salah lôn. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureueng. Meunyoe Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Geutanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana janji u Aceh. Tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Tanyoe korban haba mamèh uroe nyoe. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé inong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang. "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua. Teududoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta. "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teududoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan pengorbanan dudoe ikheun lé po agam. "Dek, ilôn hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih ena terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat, Dek. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Meunyoe iseuôt po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju ngku. Itamah laju-laju dek, ilôn nyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudang nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipuleuen HP-HP, icok kartu ilawa lam lueng ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh teuh seupôt, duek keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukang rok tu. Macam korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam lheueh buet beureutoh beureukat. Na iwoe lé ipo inong nyang meuurusan likot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh mulai jameun ka ata. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe pulan, nyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe meunyoe jadeh merdeka Aceh, bak taéh-éh gaji 10 juta. Bak taéh-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Buka, meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lom perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt Maulud Nabi. Aci neu uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana peunteng. Nam phom talôn peugah. Nyoe boh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk nyoe awak lôn nyoe langsung bak TV. Betul. Nyan anggap peugah ka that, boh. Ha, meunyoe neupeugah ka that, kan, ha, kuduek peugah, nyoe peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, ha, bèk nyoe. Droeneuh neupeugah nyan, neueu keudroe mantong, bèk neupeugah peugah. Peugah peugah bak YouTube, mana lu. Nyata nyang bak bloe YouTube nyan keuneuk blokir mandum. Nanti keuneuk peugah channel saboh, keuneuk yue blokir nyata lôn. Ipe, tanpa jih. Meunoe hai mi meutuah lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meusi memang nyan ipeugah keu kaset, tanyoe ka siap. Lakèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyan nyang peugah foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyan foto inoe geulahap takue. Foto, foto, foto. Beutôi lé ureueng nyan, "Ah, neukeunong neujak lé foto sinyak lom." Ha, geutreun ureueng nyan ngon gari. Geucok aneuk geuh bèk lé, bôh, liak seumanoe lé. Sang-sang watèe lheueh geufoto deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, jak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng foto kurang ka habéh rukok sampu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusok bajèe barô, lheueh geuboh udak, geuseugot ôk, geudong. Ya, foto jameun. Sap geudong. Watèe geudong ka. Nyang ureueng foto, sap, hai lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng foto, ha, ka beu, ha. Meunyoe hana rapat, geujak. Ha, beurapat, beurapat. Sap tadong lom. Meusi tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagèe lôn nyoe singét nyoe. Singét. Ijak ureueng foto imak bak ulèe, meunoe beu Fatimah, ha? Ya kan? Foto jameun, ya kan? Ha. Ka beres ka, ha. Siap, ifoto teuk, satu, dua, tiga, trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata ceupet. Ulang, ulang, ulang. Ah, mata bèk ceupet, bèk ceupet mata. Meutabli tu, tabli. Trap, ifoto. Ya. Oh, mata beli ya that. Ulang sampai trok lhèe goe foto. Artinya, nyan foto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Ha, meunan tu. Ha, meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe nyan. Hana, awak nyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah jaha, abah si manok, abah, abah, puap, ibu tu. I-upload keu Facebook, brum, ikirém. Ban saboh donya ikalon lé ureueng, teungku teuhah abah. Itu bukan hasil yang terbaik. Nyan menurut lôn, ya. Nyan jak foto-foto lagèe nyan singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugöt kaset, payah beugöt tadong beupah lagèe bak TV kan? Bèk sampai, nyoe nyang aneh kon, ni peugöt kaset, ita nyoe singét, abah keunoe singét, keudeh. Teuh lé ureueng umat. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kaset cukup tuha droen, watèe meunoe cukup ganteng." Ramé ureueng peugah. Nyan keuh rupanya awak kaset talang. Padahai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meulinggai. Ka lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana muho lé. Ha. Puta teungoh lôn cerita bu. Ata nyang hana peunteng, ya, nyang eunang ureueng teuingat. Ata nyang hana peunteng taanggap peunteng, nyang peunteng taanggap hana peunteng. Meusi contoh, Maulud Nabi peunteng, Muharram peunteng, Nisfu Sya'ban peunteng. Nyoe kan peunteng kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugöt PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Ah, nyan tapi jareueng neukalon. Itanyoe meunyoe ka peugöt Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka dua awai. Sampai watèe tapeugöt, tapeugah, peue tapeugöt dakwah lah. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Tapi geutanyoe Isra Mi'raj hana peunteng. Meunyoe ka lheueh tapeugöt Isra Mi'raj, hana peugöt Nisfu Sya'ban, hana tapeugöt lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting, taanggap penting. Aci neukalon bak kalender tu. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureuëng-ureuëng nyang galom merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana penting taperingati. Ci neueu. Uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari ibu peue hana penting Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, ma hék, mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe Teungku. Ci ureuëng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubum, geurubum bakat, watée uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki Teungku, uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureuëng inong ngon ureuëng agam, ipak ureuëng inong i luwa lah ureuëng inong. Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Kayak tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Bak pesantren soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ramé ureuëng inong. Di mana-mana ramé ureuëng inong. Nyang ramé ureuëng agam nan teumpat? Lam penjara. Ya kan? Aci neulôb lam penjara neueu ureuëng inong ngon ureuëng agam. Le that ureuëng agam. Pakon ureuëng agam lam penjara? Karena ureuëng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok ata gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkut kan ngon keluarga. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakée moto beumewah, di aat beumeutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, peulumum ka lam penjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam penjara. Ya, ni kan. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureuëng inong. Ya, inan lam. Nah, inan leubeh kamoe agam juga. Inan timbal balik. Di dunia ramé kamoe, di akhirat ramé droe. Ka, nyang taneuk peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, bèk salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watée teuka tanggai-tanggai mirah nyan, tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na peunteng. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah penting jeuet keu buruh. Aléh pejabat-pejabat na rencana beujeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati Hari Pendidikan Nasional, cocoklah. Ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidikan. Tapi hari buruh, keupeue tanyoe taperingati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureuëng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lam WC piôh. Uroe nyoe na lam memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lam memperingati that jai hari bumi. Uroe nyoe na lam hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya, lagée ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan. Thon barô geutanyoe Hijriah, tiga Masehi. Tapi tanyoe memperingati, sehingga ka hana peunteng neukalon. Maka ci neukalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe ci na lom hari Kartini. Hari Kartini. Nya hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakée meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajée batik. Pak guru sôk bajée batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watée woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ci neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien, tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt, na Malahayati jameun. Nyan kalau ureuëng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob dingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng, itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikenang keu Teungku Umar. Paleng-paleng dikenang Teungku Umar cit neu. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun geupeugah jalan buet. Teungku Umar kan bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan. Pejuang Aceh, tapi uroe nyoe dum na dikenang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Entah Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien buka-buka jalan. Nyan ci teumikir sigoe ho mahasiswa, nyan ci teumikir sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Itanyoe nyan tapeurayeuk ukeue, hari Cut Nyak Dhien, hari Cut Mutia, Teungku Umar, nyan dah. Meu Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana soe peringati. Raja Aceh tu ya. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.